Jeschiechten brinjen ons soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rad mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O dee Jeist, dee sajcht, jie kjrieen aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. O nie mien gaunza Sennen, mien Hoat fa emma sinjen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Rad om miene Fäla, steit ekj aus aul mien Sieg. Von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O dee Jeist, dee sajcht, jie kjrieen aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schelt ut opp Golgatha. Haft de Krauft fa miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Doa es kjeena jrata aus dee, wäa haft aum Kjriez jehongen, dee waut diene Sinden haft betolt. Un dee waut de Gott äwa Gott es un Har äwa Har es. Un dee waut doa aules haft vesproaken, hee woat bie ons sennen bat aun de Welt Enj. Wan wie ons aun dän nolänen doonen, dan kjenn wie secha sennen en de Tiet, wua daut onruhich es. Halleluja. Weet jie, hia wia eena, en Aposteljeschicht 16, doa hauden see Paulus un Silas enjestoppt, un dee wieren en Jail, wan dee wieren faust. Oba dee hauden eent vejäten, dee hauden vejäten daut Mul too to binjen. Dee hauden de Oarms un de Feet toop jebungen, oba dee worshiping God. Un wäajen see worshiping God, kjeemen Ieedbäben un bruaken de Däaren op. Wan de Däaren nich op wieren, Dan säd eena Slave, fruach dee, dee waut doa en soo haud oppjepaust, dee wull sikj daut Läwen nämen, un säd: Paulus, doo nich, hia sent wie noch. Oba dan fruach dee eena Slave, dise Froag es de wichtichste Froag, waut du die sust en dien Läwen froagen. Waut mott ekj doonen, daut ekj daut ha, waut jane ha? Waut mott ekj doonen? Un daut es wuarom wie hia toop komen doonen. Wie komen toop, toom dee Mensch, dee woat de Uagen opkomen, daut dee woaren froagen: Waut mott ekj doonen? Wan du noch nich hast, dan woascht du froagen. Oba wan du hast, dan woaren aundre froagen. Un weetst du, waut hee dan säd? Dit es eene Vespräakjunk, waut hee dan säd, un daut es hia bie oppjeschräwen, un daut es von die uk noch de Vespräakjunk, daut sajcht et. See säden to am: Jleew aun dän Harn Jesus Christus, dan woascht du un diene Famielje seelich. Un daut es waut von die uk woat sennen. Du un diene Famielje woaren jerat woaren. Doawäajen woa wie wieda enstonen, wieda oppstonen un wieda sajen, daut woat passieren. Wan de Vespräakjunk doa es, dan mott et uk passieren. Wie jleewen daut. Amen. Wie jleewen daut, wan june Famielje noch nich aula noch nich jerat sent, daut es because wie kjennen noch lenja fighten. Un wie woaren aunnämen, waut dee woaren jerat sent. Soo daut es waut wie vondoag wada woaren bäden fa. Un daut es waut wie nu wellen, wie wellen fa daut onbedinjt bäden. Oba wie wellen bäden vondoag fa Mexiko. Weetst du, wan wie weeten, wan irjentwua Revival es, waut passieet jäajen Revival? Wäa weet daut hia bie? Wan irjentwua Revival es, dan passieet daut de Enemy well somewhere aufschaufen. Daut es aul rein emma passieet. Un weetst du, doa haud Carlos Manzo, ekj jleew heet hee, dän haud hee dootjeschoten. Un daut wia eena, dee stunt aun fa Mexiko. Un dee säd, Mexiko woat een bätret Launt bekomen. Un dee stunt aun, un dän haud hee dootjeschoten. Oba weetst du waut? De Diewel, dee docht, nu haud hee eene Stal jekjräajen. Oba weetst du waut? Nu woaren Menschen oppstonen. Dee woaren sajen, nu es et jenuach. Un wie woaren vondoag aunstonen un woaren sajen, nu woaren aul dee, waut doa sent faust jewast, waut doa han sikj aunjebungen jefeelt, dee Dieren, dee woaren spretzen, dee woaren nich loskomen. De government, doa woat een Christ aunkomen en Mexiko, I prophesy, daut daut woat passieren. En Cuauhtémoc, en Rubio, Morelos, wua emma de kjlienste, bie de jratste Staut, doa woaren Christen sennen. Dee woaren Jesus nofoljen. Dee woaren Jesus Christus aus Har en Mexiko han. Dee woaren nich sikj loten bekjeepen unja dän Desch, sonda dee woaren sajen, wie woaren soo läwen aus Gott et well han. Weetst du waut, bekjeepen sajcht en de Bibel, daut es Hakjsarie. Un wan du irjentwua west weeten, wua Hakjsarie es aunjegonen, daut sent de latste Joaren en Mexiko, de latste hundade Joaren. Weetst du waut, daut haft een Enj. Wie aus dän Harn sien Hus, wie sajen, daut haft een Enj. Em Nomen von Jesus, daut fangt hia bie aun. Soo, wie bäden fa Mexiko vondoag. Dankscheen, Jesus, dankscheen, Jesus. Hey, wie wellen vondoag aula oppstonen met een Bewies. Krakjt soo aus wie oppstonen. Krakjt soo woat Mexiko oppstonen fa de Woarheit. Krakjt soo woat de Rejierunk oppstonen. Come on. Un krakjt soo aus wie oppstonen un wie woaren onse Henj hecht. Krakjt soo woat de Revival woat passieren. Wie wellen aula oppstonen un wie wellen een prophetic act moaken. Vondoag. Voda, ekj dank die fa Mexiko. Ekj dank die, daut du Har best, oba ekj dank die fa dit Launt. Du hast ons dit Launt aunvetrut, toom trigj no die brinjen. Wie danken die doafäa. Un ekj bäd besonda vondoag fa de Rejierunk. Ekj bäd, daut dee woat somewhat beläwen met die Jerajchtichkjeit, woat nenkomen en Jesus Christus Nomen. Ekj bäd Protection un Fräd un himmlische Weisheit äwa de Rejierunk, äwa daut Launt. Un ekj bäd, waut doa nu es passieet. Ekj saj daut gaunz kloa, waut doa nu es passieet. De Enemy es soo stupid jewast, dee haft sikj selfst de Däa opjemoakt toom kaputt brinjen. And I speak it in the name of Jesus. De Onjerajchtichkjeit, dee haft nu een Enj. Onjerajchtichkjeit woat nu jrod enjenomen woaren, wäajen dee haft de Däa opjemoakt. Un ekj spräakj en dee Däa Jerajchtichkjeit nenn. Fia vom Heiljen Jeist. Un met Krauft. Un daut woat dolbräakjen, wua emma Wenj sent. Un ekj bäd fa Mexiko, daut doa waut Boosets passieet. Ekj see een Fia, waut opp eene Städ es aunjestekjt. Oba nu sent doa een Deel mea kjliene Fiasch. Un dee woaren äwa Mexiko komen en Jesus Christus sien Nomen. I speak it and I prophesy it en Jesus Christus sien Nomen. Un waut ekj noch kloa hieren doo, wie bäden väl mol hia soo en dän Harn sien Hus fa daut Launt, fa dän President. Oba daut es krakjt soo wichtich, daut wie daut woaren tus en ons prayer time haben. Daut wie woaren fa daut Launt enstonen. Yes. Wie woaren steady. Wie woaren nich bloos eemol steady, steady. Un dan woa wie daut seenen. Dan woa wie froagen. In Jesus' name. Amen. Amen, amen. Halleluja. Krakjt soo groot. Weet jie waut? Waut de Christen daut gaunz stupidste Dinkj, waut dee han kunnen doonen hia opp Ieed, Daut es jleewen, see motten tus wua stell setten un nich en de government bennen sennen. Daut es wuarom wie soone government bennen haben. Wan jie wellen weeten, wuarom wie soone government haben, dan kjikj, wua de Christen aula sent. Un daut woa wie, waut sikj nu en Enj nämen, wie Christen woaren fangen opptostonen. Ekj jleew, hia bennen woaren Presidents oppstonen. Hia bennen woaren oppstonen un woaren sajen, hia woaren Daniels oppstonen. Dee woaren sajen, wie woaren dit Launt endren. Hia woaren Jeremias oppstonen. Hia woaren Jesajas oppstonen. Hia woaren Menschen oppstonen, sajen, nu es et jenuach. In Jesus' name. Come on. Daut näakjste, woa wie bäden, krakjt dise promise, waut wie hia hauden. Mie un miene Famielje woaren jerat woaren. Daut dise Famielje saul woaren jerat woaren. Kjinja, komt, häft dise opp, dise boards. Wie doonen daut, aus wie jleewen daut, besonda Kjinja, daut sent ekj, dee sajen, ekj jleew daut dit woat passieren. Un soo daut wie groote. Dee häft dee opp un jleeft daut. Un Kjinja, wan jie dee opphäwen doonen, bät. Bät doafäa. Un bät met, daut dise aula woaren jerat woaren. Em Nomen von Jesus, gaunz en kort, daut haft nich väl Tiet. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Daut dien Bloot haft dee rein aula jerat. Du storfst un du stunst opp. Soo daut es aula foadich. Un ekj bäd, jieda eena von dee, waut de Radunk fält, dee woaren jerat woaren. Jie, dee siene Stemm vondoag hieren, vehoat june Hoaten nich. Dit es de Dach, waut de Herr jemoakt haft, freit junt doabennen. Un siet froo. Un ekj saj, in the name of Jesus, wan jie siene Stemm hieren, nämt am aun, vondoag sent jie secha, morjen sent jie nich. Ekj bäd, daut dee woaren vondoag, wan see siene Stemm woaren hieren, woaren am aunnämen. Vondoag, wan jie siene Stemm hieren fa Frieheit, woaren jie dee aunnämen. Vondoag, wan jie siene Stemm hieren fa Heilunk, jie woaren dee aunnämen. Halleluja. Un ekj bäd, jie woaren nich june Uaren toostoppen. Ekj bäd, daut jie woaren de Dakj von de Uagen loten wajchnämen, soo daut jie woaren seenen kjennen. Lot junt daut Licht oppdachen. Hoolt daut nich lenja met Jewault too. In the name of Jesus, ekj spräakj Frieheit, seelische Heilunk, kjarpaliche Heilunk un Radunk. In the name of Jesus. Un ekj saj, daut woat bosich passieren. In Jesus' name. Ekj saj daut, jiedet Mol waut wie bäden fa dee, daut spräakj wie en atmosphere nenn, daut es eent wieda, daut es eent leichta fa daut, daut woat noch leichta passieren, daut woat bosja passieren. In the name of Jesus, thank you, Jesus. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Wie prophesy, daut woat passieren. Weetst du waut, wan en 16. September kjennen dusende, dusende Menschen sikj meist kussen, soo dicht bie sent, dee toop en de Staut opp de Gauss un lowen de Samba, waut see nich weeten krakjt waut. Weetst du waut, soo kaun daut, daut Christen woaren toopkomen. Dusende woaren Gott aunbäden. Un wan nu 30.000 Menschen kjennen toopkomen, wan 100 Joa sent de dietsche Volkj en Mexiko jewast, dan kjennen doa 100.000 toopkomen un Gott aunbäden. Un weetst du waut, daut es waut ekj prophesy. Un ekj woa irjentwua mank sennen. Un ekj woa Gott aunbäden. Un weetst du waut, wan du daut nich jleewen deist, du sitst tus auleen met die toop. Oba ekj jleew daut, daut hundatdusende Dietsche woaren toopkomen un Gott aunbäden. Come on! Yes! Wan wie daut jleewen, dan woa wie dan nu aul aunfangen, Gott auntobäden, soo aus wan wie daut soo meenen. In Jesus' name, de latste Leet, komt no väaren. Sitt nich doa hinjen, oba komt no väaren. Un woa wie Gott aunbäden, de latste Leet noch. Un woa wie daut mol sajen, wie sent de gaunz läwendjichste Kjoakj, waut Mexiko haft. In Jesus' name, come on. Jo, nich to de aundre raufrannen, oba daut de aundre uk dolla doonen, eh? Like, waut woat daut sajen? Like, come on, wie kjikjen om ons nich no aundre, wie kjikjen no am. Okay? Wie woaren ons nich met aundre seenen, waut bäta sent, wie kjikjen no am. So, wie woaren am aunbäden no daut latste Leet hia, so in Jesus' name. Hallelujah. Come on. Worship team. Fire in Jesus' name. Ekj säd vondoag noch to die, ieescht ver wie aunfangen, ekj säd, wan wie doa eena met ons Handbock, na, ekj säd, dan doot nich to sea no ons kjikjen. Hat june Uagen no Jesus. Dan säd Henny, na, wie motten bloos ons Timing oppaussen, sajcht hee, wie kjennen nich mol no junt kjikjen. Oba weetst du waut? Dee woaren vondoag veleicht kjlien bät kjikjen, oba wie doa bie twee auleen, dan, weetst du waut? Kjikj opp no Jesus. Come on, hallelujah. Can do it. In Jesus' name. Woo! Jesus! Jesus, come on! Äwa diene Famielje, äwa dien Ort, äwa dise Kjoakj, äwa aules in Jesus' name. Come on. Let's speak it. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak Angst hast, ooda whatever du hast, bie Jesus, come on. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. De Nomen Jesus kaun derchbrennen. Come on. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Woo! Jesus, hallelujah. Come on. Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Woo! Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Gonna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Woo! Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. That's right, Jesus. Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Woo! Hallelujah! Amen! Woo! Dän Jesus, dän es daut wieet, daut onse Kjneeen bieejen doonen. Dän es daut wieet, daut wie worshiping doonen. Dän es daut wieet, emma wada to sajen: Wie leewen die, wie wellen met die toop sennen. Un ekj bäd un ekj vetru, hia bie ons Famieljes, dis Nomen woat daut gaunz mieeschte jerät en onse Famielje. Mucht daut tus sennen, daut daut gaunz mieeschte, daut june Kjinja woaren sajen, wan dee noch mol oppjewossen sent, sajen: Bie ons tus wia et eensmol crazy. Woaren see veleicht sajen, oba eent es, waut onse Famielje deed, dee spruaken dän Nomen Jesus. Äwa aules, waut dee wieren, dee spruaken dän Nomen Jesus. Un weetst du, wan du un ekj wisten, woo väl wieet daut wia, dän Nomen Jesus spräakjen, dan wudden wie dän dolla spräakjen. Wan wie spräakjen daut aun, wua wie han wellen. Un wie wellen han, daut dee saul met ons toop sennen. Un doawäajen kjenn wie spräakjen Jesus en onse valleys, wua daut gaunz schwoaste es. Un wie kjennen Jesus spräakjen en gaunz opp, bowen opp de Boaj. Wan sikj daut feelt, wie sent opp de säwende Wolkj, dan spräakj wie Jesus. Un wan du un ekj daut ieescht eemol kjennen, unja bowen Jesus spräakjen, dan hab wie jewonnen. Dan hab wie jewonnen. Weetst du, wie felt daut ieescht bie, Alan säd, mie haud emma sea jenerkt, wan ekj no Ladja Reif fua, nä? Un nu haud ekj mie aul lang nich kunt no Ladja Reif jäwen. Un jistren dan haud ekj, wie wie no Paso, haud wie doa en bät een grooten Wajch doa, soo haud ekj no Ladja Reif, dan must ekj de Reif omschriewen. Un ekj haud doa noch jestruggelt doa, soo ekj dee kunn omschriewen. Oba eena säd, waut ekj deed, un doa bie ons wull mie daut een bät nerken, nich? Ekj docht, daut haud ekj uk noch een bät kunt passieren, nich? Oba emma wada, ekj schreef Reif om un ekj low Gott. Un dan stoot see Reif omschriewen un ekj low Gott. Un weetst du waut, wan du un ekj daut ieescht kjennen, ekj saj nich, daut ekj daut aulawäajen doo. Oba dan hab wie opp eemol daut enjeseenen. Wan wie aus Christen sent, wie kjennen jeschoten kjrieen, oba wie sent nich de Vespäla. Ons kaun de Fient irjentwua noch mol, daut hee ons woat aunjriepen. Oba wie sent nich dee, waut em Loch bennen bliewen. Wie sent dee, waut doa rutkomen. Wie sent dee, waut doa am priesen doonen. Wie sent dee, wan wie nich aules vestonen kjennen, wan wie opp dise Ieed sent. Oba wie jleewen daut, daut hee ons doa rut raden kaun. Un wie jleewen nich, wan wie en Schmata sent, dan mott wie kjikjen no daut Schmata. Wie jleewen doano, wie kjennen am kjikjen. Wiels hee es goot. Un hee well ons doa rut halpen. Hee haft noch emma een gooden Plon jehaut. Hee haft noch emma jesajcht: "Ekj hab een gooden Plon fa die, ea du jebuaren wieescht." Bie ons mol onse stupid decisions, waut wie jemoakt haben, komen wie derch schwoare Loagen. Weetst du waut? Oba Jesus es emma bie die un sajcht: "Ekj sie dien Rada. Ekj sie dien Heela. Ekj sie dien Brooda. Ekj sie dien, waut die rut raden kaun ut de schwoare Dinja, wua jie sent." Un doawäajen, daut well wie vondoag, un ekj well hia nich väl aufnämen, oba ekj well hia eent sajen. Ekj jleew, daut wie aus Kjoakj sellen väl dolla aus Breeda un Sestren en de Welt ons toopstonen, waut doa en de Welt sent. Paulus sajcht daut mearere Mol. Wan du läst daut en 1. Timotäus, 2. Timotäus, Kolossa, 2. Kolossa, Efeesa, un Filippa, un aul dee Breew, wua du daut doa läsen, doa sajcht hee: "Stot aun fa june, fa de Menschen, oba besonda fa june Breeda un Sestren, waut en de Welt lieden doonen, waut en jail sent, waut doa lieden doonen." Weetst du waut, daut es wuarom wie vondoag wellen. Wie wellen fa Menschen enstonen, waut derch schwoare Tieden gonen. Un ekj well junt bloos sajen, vondoag en de offering hia un soo, mie licht daut ieescht gaunz, ekj docht soo, Maun, wie wellen something doonen fa een poa Lied, waut en Coares sent. Weetst du, dee sent hia bie de Kjoakj jewast. Ekj weet nich, wäm daut aula denkjen deed, oba daut sent de Pastor Lied. Dee haben eene Kjoakj en Coares un dee doonen doa soo een sea feinet ministry. Ekj weet, Brooda Bernardo haft doa mearere Mol jeprädicht doa soo. Un daut sent sea feine Lied, oba doa soo, wia de Nacht, wieren doa soo Stäla nenjekomen un haben dee daut Sound System aula fuatjestolen. De Piano, no, Piano wia jebläwen, oba de Gitarren un aules, waut dee bie hauden, dee hauden een feinet Worship Team, un daut haben dee aula fuatjestolen, soo. Un daut es de nate Kjoakj, un dee haben nich soo väl Jelt doa soo. Un hee fruach no Jebäda. Hee deed mie jieda Moonat aunroopen fa Jebäda. Un hee aunerkjant daut sea, waut wie hia fa am doonen. Hia steit hee bloos noch wada, John, hee sajcht emma, Apostel John, sajcht hee, por favor, vejät nich von ons. Wan hee ons emma wada, wan hee mie aunroopt, dan sajcht hee, vejät nich von ons. Wie haben bie junt mol aunjestekjt jekjräajen, daut wie fresch sent verwoats jegonen. Dee haud oppjejäft met aules, dee wist nich, waut hee wull doonen. Dan kjeem dee hia aun, dan kjrieech hee eene Profezie, ekj wist nuscht von, waut de Mensch deed, ooda waut doa aules aunjinkj en sien Läwen. Ekj wist, daut hee deed somewhere halpt met Dinja. Oba dan jeef Gott mie Dinja, waut hee sull gonen doonen. Un dee neem daut aun un dee aunerkjand daut, daut Gott jerät haud. Un dee moven sikj dit forwards. Un du kaust daut seenen, Gott haft doa groote Dinja jedonen. Oba nu, wäajen dee dit haben jedonen, woa wie vondoag sajen, aules waut vondoag hia toop kjemt, woa wie dee hanschekjen. Dee weeten daut nich. Oba woa wie dee mau surprisen. Woa wie dee mau sajen, wie woaren daut Sound System, dee woaren een gaunz nieet Sound System. Ekj saj die today, ekj saj, de Diewel haft een Schläg bejint to doonen. Hee wia sea doll. Dee schekjt mie een angry face un daut Bilt, sajcht hee, ekj saj, soo doll, sajcht hee. Sajcht hee, wie, sajcht hee, ekj saul leewen daut ekj sie soo doll, sajcht hee. Un ekj kaun daut seenen. Jelt haben see nich. Un aules wajchjestolen, waut kjennen see seenen? Dee seenen bloos een Enj, weetst, een dead end seenen see dan noch mau. Dee seenen, like, jo, dee seenen Jesus, oba dee seenen, woo sellen see nu een Worship Team sennen gonen? Un fa dee es daut een bät, daut es nich soo hastich jedonen. Oba wie wellen dee vondoag surprisen. Wie aus Kjoakj wellen dee surprisen un wellen dee methalpen. Aules waut hia ankjemt, woa wie dee hanjäwen. Un ekj jleew, daut woat weens poa 100.000 Pesos toopkomen. Daut wie daut kjennen brinjen. Weetst, ekj hab Gloowen, weetst. Wan du nich Gloowen hast, daut es dien Trubbel. Ekj hab Gloowen, weetst. Oh jo, weens de haulwe Million ooda eene Million ooda weinja. Weetst? Ooda mea, like, jo. Wow, dankscheen. Un dee best surprisen un wie motten uk emma wada kloa haben, wie doonen nuscht waut vejäfs. Wan wie dit doonen, wie doonen sajen, wie sent emma reed, wan wie opp eent waut wellen. Weetst, un dan sajcht et, wie sellen opp soone Städ jäwen, wua wie nich räakjnen waut trigj to kjrieen. Weetst wuarom? Wiels dan well hee ons waut trigj jäwen. Un daut es wuarom dee sajcht, doot nich jleewen, jie woaren von dee trigj kjrieen, because see kjrieen veleicht mau een Fefticha trigj. Weetst, wan ekj wudd somebody een Fefticha jäwen, dan wudd hee mie veleicht een Fefticha trigj jäwen. Ekj saj nich, daut jane Kjoakj nich wudd kjennen boolt 1 Million Dolla haben. Ekj jleew, eene groot fa dee Lied doa. Oba ekj saj bloos, Jesus well ons mol lieren, wie sellen Kingdom denkjen. Wie sellen aun Rikj denkjen. Weetst, de Message, waut wie sent noch aun Rikj. Wie sellen aun dän Rikj denkjen. Waut hee ons haft noppjestreit, nich wie haben. Hee haft ons dän noppjestreit un sajcht, dit es mien Sän, met dän ekj sea tofräd sie. Un ekj hab die authority jejäft, un ekj hab die een Nomen jejäft, un ekj hab die access jejäft, toom waut du kaust en mien Account bennen sennen. Come on! Weetst, onse Kjinja, wan wie foaren irjentwua enkjeepen, dee denkjen nich, woo dee foaren to betolen. Dee weeten aul, daut woat de Voda komen, nä? Ooda de Mame? Dee weeten daut, doa woat some Jelt sennen, dee denkjen nich, doa woat betolt. Un weetst waut? Dee denkjen nich soo ieedlich, dee denkjen soo Famieljes. Wan dee em Stua waut nämen, dan dee denkjen nich ieedlich, dee denkjen famiellich. Famiellich, weetst du, famiellich. Un soo sell wie en am denkjen. Wie sellen nich ieedlich denkjen, wie sellen Famieljes denkjen. Un daut es wuarom wie vondoag dit woaren doonen, nich? Ekj sie excited. Weetst du waut, ekj wudd soo jlikj enne Haunt to joagen, daut to brinjen vondoag noch. Jo, haben wie een Chicken, waut dee woat aula, nich, woat scheen gonen. Wan mie eefach, ekj saj es dit, es daut 50 ooda 100 ooda 1000 ooda 50.000 Pesos sent, wan ekj daut weet, daut haft de aundra von Hoaten jejäft. Ekj saj, ekj woa kjeenmol ondankboa sennen fa waut dee brinjen doonen. Wan ekj weet daut, daut es dee äa Oat. Un ekj bäd, daut daut woat een goodet Doonen to jäwen, un dit woat bloos groot fa ons hia sennen, waut jie hia vondoag doonen. Soo, ekj well junt bloos sajen, aules waut jie haben jejäft, krakjt noch een Tiendel, waut emma jie wellen nenbrinjen, brinjt daut nen, daut woat vondoag rein aula doa han gonen, un ekj sie frei mie fa daut, waut doa woat passieren. Soo, sent wie reed fa daut? Come on, wan jie nich met envestonen sent, hoolt june Fupp too. Oba rein gaunz. Soo schlarts dee too un lot daut Jelt doabennen. Oba dee waut met ons toop wellen, dit direkt buen hia un soo doa, soo schlarts dee op. Oh jo, daut likjt mie werkjlich een bät, weetst du, dee 100 Dolla, waut du doa lang hast wajchjelajcht, waut du nich wust wajchjäwen, daut woa wie rutnämen. Daut woa wie joa halpen doa un soo. Soo, ekj weet daut, nä, dee Lied, dee woaren opp waut räakjnen. Ekj kjeem twee, wie schekjen emma ea, daut wie dee aus Kjoakj, haben wie dee Jelt jeschekjt, ekj weet nich, soo een poa Mol, oba wie dee haben Jelt jeschekjt un dee sent soo sea dankboa. Un daut jeit mie sea scheen soo staut, soo, Halleluja. Soo, ekj well hia nich wieda Tiet oppnämen, dan woa wie hia met de Bootschoft wieda gonen. Woa wie dise Bibelvarsch hia äwasajen un dan woa wie forwards gonen. Woo de Bibelvarsch hia nu doa? I know jie sent bosich, oba ekj sie noch bosich. There you go. Krakjt soo jrod, Daniel. Jo, du motst emma met mie denkjen too, weetst? Pass, pass. Jo, Halleluja. Krakjt soo jrod. Okay, nu woa wie dise Bibelvarsch äwasajen. Un dit woa wie to ons nämen. Un wan du eena jleewen deist, du jleefst, dise Bibelvarsch es nich fa die, du brukst daut nich aunnämen. Menschen komen no ons väa un sajen: "Woo sie jie soo jesäajent?" Un wellen oba nich een Tiendel jäwen. Ekj well die bloos sajen, wan du daut nich woascht aunnämen, du brukst uk goanich. Oba dan doo nich komen froagen, wuarom de aundre jesäajent sent. Wan wie sent von Kanada hia aunjetrocken, wan wie hia jesäajent sent, doo mie daut explain. Daut jeit nich mea to explain. Ekj weet daut gaunz nich, met Wieed jeit daut nich to explain. Oba weetst du waut, ekj hab Vetruen, wie aus Famielje haben Vetruen, daut schauft. Ekj well die bloos sajen, wan du nich weetst, dan brukst du daut nich. Okay, oba ekj jleew, du weetst. Okay, wie woaren daut äwaläsen un dan woa wie horchen, waut daut to sajen, dan woascht du uk wellen. Soo, daut sajcht et doa. Brinjt daut volle Tieendel opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp een Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wäajens jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Kjikj mol, dit hia un soo. Wie haben aul väl von jerät, oba ekj jleew, daut es emma wada fein, wada een Dinkj halpen dan. Kjikj mol, wäa jleeft opp dise Ieed, daut doa nich een Kaputtmoaka es? Doa es een Kaputtmoaka. Un daut es dee, waut jäajen ons es. Un dee sajcht, hee woat dän Kaputtmoaka opphoolen fa ons. Soo, wie woaren daut aunnämen. Wan daut soo es, dan näm wie daut aun. Amen? Okay, ekj jleew dit, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. De näakjste es fa dän, dee waut doa seien well. Un dee seien well, waut wie waut opp somewhere en Sotich nenn seien, daut es een Korn Sotich. Un dee woat daut en feine Ieed nenn jebrinjt, daut daut eene feine Arnt jeft. Soo, daut es waut dit hia es. Horch mol, daut hia seien, fa dän Seier. Daut sajcht et. 2. Korinta 9, Varsch 6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. De näakjste es fa dän, waut doa jäwen deit. Lukas 6, 38, sajcht et dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die, daut wie ons kjennen opp die veloten. Un daut dien Wuat schaufen deit. Un krakjt aus eena doa no die kjeem un säd: "Ekj hab aules jedonen, ekj hab Tieendel jejäft, ekj hab dise Wäakj jefaust, ekj hab aules jedonen, waut doa fält." Un dan wieescht du noch emma wada, sädst du: "Die fält eena Slei." Un daut es, waut du emma wada sajen deist: Du woascht nich haben, daut ons Hoat doa saul jebungen sennen. Du woascht haben, ons Hoat saul aun die jebungen sennen. Un ekj bäd vondoag, un waut emma dit hia bie woat sennen, daut de Menschen äare Hoaten woaren jebungen sennen met die. Un dee woaren daut seenen, waut du sitst, un dee woaren daut hieren, waut du hieescht. Un dan woaren dee dit doonen, because see weeten daut, dit es dit Wuat un dit es eene Jehuarsaumkjeit, waut en die bennen es, Jesus. Wäajen du best daut Jesaz. Daut sajcht em Oolen Testament, du best een Schautenbilt. Un du best daut Woarheit. Un doa dank wie die fa vondoag, daut du daut Woarheit best. Un ekj bäd bloos, daut doa woat jieda eena woat dän Säajen kjrieen, waut hee fa jleewen deit. Doa woat 30, 60 un 100-folt brinjen. Em Nomen von Jesus. Mucht dien Nomen veharlicht woaren. Un ekj bäd besonda fa dise Kjoakj. Krakjt nu aus Kjoakj hia en dän Harn sien Hus, bäd wie fa de kwadische Kjoakj. Wie bäden, waut emma de Enemy doa haft nu jestolen. Eent weetst du, en Spricha sajcht, daut du woascht säwen mol trigjtolen. Un du woascht jejräpen woaren, un du woascht trigjtolen säwen mol soo väl. Un daut es nu jenuach, daut du de Kjoakj hast proowt destroyen. Un ekj saj bloos eent, du jleefst veleicht, de Kjoakj woat schwaka woaren, dee woat stoakja woaren. Dee woat nu niee kjrieen un dee woat bätre kjrieen. Un du woascht eldre kjrieen. Wan du hast nuscht, wie gonen, wie sajen bloos Dankscheen, Jesus, waut du doa woascht doonen. Wie säajnen de Kjoakj un wie säajnen de Breeda, waut doa lieden doonen en de Welt, oba waut doa wellen verwoats gonen, em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Thank you, Lord. Gloria a Dios. Ekj sie noch kjeenmol bie de Kjoakj jewast. Oba ekj sach krakjt, waut ekj sach. Daut es eene nate Kjoakj. Dee stunt, disen Wajch stunt dee doa. Dan wort dee met een kjlienet Kauntje, well, doa wia een kjlien Kauntje, oba wia sea groot. Like, dee wia jrata aus de Kjoakj. Daut sach een kjlien Kauntje, oba dan sach ekj de Kjoakj. Un dan sach ekj anointing oil doa un soo. Dan funk daut sach äwa de Kjoakj to jeeten. And that is so powerful. De anointing von Gott es opp de Kjoakj. Hallelujah. Pour it out. Pour it out, Jesus. Hallelujah. So be it in Jesus' name. Hallelujah. Es Jeläajenheit to jäwen, wäa emma du west jäwen. Un Jesus woat veharlicht woaren. Em Nomen von Jesus. Well, wie vetruen opp jratre Dinja un mea Dinja. Amen. So, daut näakjste hab wie de Bootschoft. Wie haben aul waut jelieet doa, Hebräa. Okay. Ekj weet nich, aus ekj noch saul junt froagen, waut wie noch eent, twee nich weeten. Ekj hab sea väl jelieet. Oh jo, wie hauden väl mol von Priesta. Un ekj frei mie soo sea von dee, waut daut noch kloara, noch mea woat sennen, because jiedet Mol woa wie emma mea. Wie kjrieen emma kloara, emma mea. Un soo, wie wellen welcome heeten, Teacher Ona Wall. Come on. You can do better out there. Come on. Yes, Jesus. Woo! You're blessed. Amen. I receive. I have received. Halleluja. Wie sent wada hia, toom daut eewje Läwen kjanen lieren. Waut es Gott, de Voda, un Jesus Christus. Un wie haben dän Heiljen Jeist jekjräajen, dän siene Oabeit es et. Un wan wie dän Heiljen Jeist haben, daut dän siene Oabeit es, mott wie dän gaunz vesecha de Frieheit jäwen doatoo. Un daut es wichtich, daut wie dän emma wada Frieheit jäwen. Wiels wan wie intentionally, wie weeten daut sajen, ekj jäw dän Heiljen Jeist Frieheit, doa es eene Krauft bie, wie beläwen actually väl mea met dän Heiljen Jeist, aus wan wie daut nich doonen. Haft irjentwäa daut utjefungen, daut stemt? Emma wada dän sajen, du hast de Frieheit, to mie to räden. Du hast de Frieheit, mie Dinja openboaren. Ekj froag die nu. Ekj well Gott dän Voda kjanen lieren. Un kaust mie uk interrupting, wan ekj irjentwaut doo, waut ekj nich saul. Leid mie opp dän Wajch, wiels soo sajcht, Jesus sajcht, dee woat ons opp aul onse Wäaj leiden un ons de Woarheit openboaren un ons aun aules denkjen halpen. Soo, doawäajen lod ekj dän Heiljen Jeist en. Heilja Jeist, kjeen aundra Jeist es hia bennen welkom. Bloos de Heilje Jeist. Ekj saj, jieda Jeist von distraction, jieda Jeist von destruction, jieda Jeist von selfishness, dee binj ekj. Un wie woaren Gott kjanen lieren. Amen. Soo, dee sent jebungen. Un verjen Friedach haud wie nich von Priesta, wie hauden von een Huagenpriesta. Un de Huagenpriesta, weet wie, dee es Jesus. Un wie weeten uk aul, ekj jleew, wie haben aul eene kloare Openboarunk jekjräajen, wuarom daut een Huagenpriesta es. Un noch eemol woa ekj ons denkjen halpen, daut wie gaunz nau weeten, wan daut hia von een Huagenpriesta rät, daut wie weeten, waut es een Huagenpriesta siene Oabeit. Un een Huagenpriesta es een lawyer. Un een lawyer haft daut Jesaz utjestudieet. Daut brukt 7 Joa, bat dee ieescht kaun en de Oabeit gonen. Daut meent, daut es een volkomenet Dinkj, daut Numma 7. Un Jesus haft daut 100 Prozent vollkomen jehoolen, daut Jesaz. Dee haft daut nich mau bloos utjestudieet, dee haft daut jehoolen. Soo daut Jesaz velangt een Pries, daut tolt een Pries. Fa jieda Dinkj waut wie doonen, aus goot ooda schlajcht. Un doawäajen brukt daut een lawyer, wiels en daut Jesaz von Sind un Oaken es Sind, du doot best, un wäarent wie aule onse ieejne Wajch jegonen wieren, nu brukt daut een lawyer, waut ons representieren deit. Un wan wie nich een lawyer haben, waut ons representieren deit, en Gott sien Jesaz, waut doa gaunz oprechtich, gaunz heilich, gaunz jerajcht, ach, es soo deep un soo breet un soo lang un soo huach, bloos Leew, dan hab wie nuscht. Un daut es wäa Jesus es. Dee helt daut vollkomne Jesaz, muak daut foadich, waut wie nich hoolen kunnen, un nu representieet hee ons em Himmel. Daut es waut een Huagenpriesta es. Jesus representieet ons em Himmel. See, wan wie hia soo fa Mexiko aunstonen, wäa es aule Mexico Citizen? Wua es Annie? Kaun ekj soo, Brooda, de Henj opphäwen? Kaun ekj hia nich seenen. Dee es nu jrod Mexican Citizen jeworden. Un dankscheen, sea, sea väl dankscheen fa aul dee, dee Jelt jejäft haben. Daut hab bloos krakjt hia jekomen. Un dee es sea, sea brow, see äare mexikaunische Papieren nu haft. Sea dankscheen fa daut. Oba aul wie, dee wie mexikaunische Citizen sent, wie representieren Mexiko. Doawäajen hab wie een Rajcht, wan wie hia stonen un wie sajen Mexiko fa Jesus. Wie haben daut Rajcht doatoo. Daut jehieet ons, Mexiko. Aules waut em mexikaunschen Jesaz jeschräwen steit, es ons Rajcht. Un ons Rajcht es Frieheit, wiels daut Jesaz steit fa Frieheit. Un dee Frieheit, dee hab wie bloos en Christus Jesus, doawäajen spräakj wie dee Frieheit, waut Mexiko gaunz beläwen, wiels wie haben een Rajcht doatoo. Wie motten daut Launt kjennen representieren, ooda wie motten de Kjoakj kjennen representieren, ooda de Menschen, soo daut wie een Rajcht haben doa. Un hia en Cuauhtémoc, wua wie wonen, especially wie, John un ekj, wie sent Mexican citizens, un wie sent daut Haupt von dise Kjoakj, doawäajen kjenn wie daut dietsche Volkj hia representieren un fa dee enstonen. Wie representieren dee, wan wie hia enstonen fa dee. Un daut es krakjt waut Jesus ons em Himmel deit, dee representieet ons doa. Dee sajcht, ekj sto en fa daut Volkj, ekj hab mien Läwen hanjejäft, wan daut Jesaz dän Doot velangt un du best oba wada jebuaren derch Jesus Christus, dan kaun daut Jesaz die nich jäwen, waut du vedeent hast, wiels dit es Jnod. Un Jnod es een frieet Jeschenkj. Un frie, daut meent nich, daut et nuscht jekost haft. Daut haft aules jekost. Oba daut es soo dia, daut du daut nich tolen kaust. Doawäajen must eena wäa aules hanjäwen, daut es Jesus. Hee selfst kjeem rauf, jeef sikj han, jeef aules opp, soo daut hee ons kunn trigjkjrieen. Soo, nu woa wie wieda läsen un wie sent bie Hebräa 8 Kapitel, Varsch 1. Hebräa 8, 1. De Hauptsach, von waut wie räden, es dit. Wie haben eenen soon Huagenpriesta, waut sikj dolsat aun de rajchte Haunt vom Troon von de Majestät en de Himmels. Sajcht hee, dit es de Uasoak, dit es de Hauptsach. Opp Enjelsch sajcht hee, dit es de main point, dit es de eensje Uasoak, sajcht hee. Dit es de Huagenpriesta, waut sikj, dit es de Hauptsach, dit es de Uasoak, toom daut dee sikj kunnen em Himmel dolsaten. Wie sent daut aule derchjegonen, nä, wie sent nich aules derchjegonen. Wie haben aunjetukt von daut, von dän Tabernacle, von daut Tent, von de Courtyard, de Heilje un Aulaheilichste Stow. Soo aul daut, aule waut wie doa sagen, wie weeten, doa wia een Priesta bie, doa wia een Huagenpriesta. Un daut wia aules noch mau bloos een Hanwies, waut doa komen wudd, daut werkjlich es Jesus selfst. Soo, dee sajcht, de main point es de Huagenpriesta em Himmel. Daut es waut doa komen sull. Daut es waut jelieet woat. Daut es waut jeprofezeit woat met daut. Ieescht daut Tent doa stunt, doa wort met Menschenhenj jemoakt un aul dee Ordnungen, Jesazen un daut Bloot un dee Jeboten un dee Priesta un Huagenpriesta. Aules, aules profezeit, daut sajcht, Jesus kjemt. Jesus kjemt. Varsch 2 sajcht daut, een Deena von daut Heiligtum un daut woarhauftje Zelt, woont de Herr oppjerecht un nich een Mensch. Wiels jieda Huagenpriesta woat enjesat to opfren beides Gowen un Opfasch, doawäajen es daut needich, daut uk disa waut haft, daut hee mucht opfren. Wiels wan hee nu opp de Ieed wia, wudd hee nich een Priesta sennen, wiels doa sent Priesta, waut no daut Jesaz no Gowen opfren. Wanda daut Väabilt deenen en dän Schauten von de himmelische, doano aus Moses eene jettliche Aunwiesunk kjrieech, aus hee sull daut selfst verechten, see doano, säd hee, daut du aules moakst no daut Musta, waut die opp däm Boajch jewäsen wia. Oba nu haft hee een väl bätren Deenst jekjräajen, wiels hee uk een Vemedla es von daut bätre Testament, waut opp bätre Vespräakjungen steit. Soo daut, wua dee ons hia lieren deit, wua dee han well, haft aules to doonen krakjt met ons daut dietlich moaken un sajen, waut daut to bedieden haud, un wuarom daut Jesaz doa wia, un wuarom daut bat doa jekomen es, daut du kaust nich daut Jesaz hoolen, du brukst, daut wia eefach foadich jemoakt, du hast jeprooft, oba du kaust nich. Wie weeten, de Menschen, waut en äarem Jesaz läwen, dee han jeprooft daut to hoolen, dee kunnen nich. Waut dee, aulawäajen, waut dee jeprooft han, säd, un dee sajcht, wan Jesus noch hia wia, dan wudd daut mau een Priesta sennen, no de Priesta äare Ordnunk no, daut dee wudd Opfa brinjen, dee wudd Gowen brinjen. Oba sajcht hee, dit es nich hia, dit es em Himmel. Un daut krakjt de main point, dit es em Himmel fa ons. Hia opp de Ieed representieet daut bloos, doa woat eena komen, toom junt frie moaken. Doa woat eena komen, toom sikj hanjäwen fa junt. Doa woat eena komen, toom daut jie unja de Sklowarie fäa kjennen, soo daut jie kjennen frie jesat woaren. Un dan sajcht hee, waut, hee haft een väl bätre ministry, sajcht hee. Inasmuch as he is also a mediator of a better covenant. See, daut es een Tweschenhandla von een bätren Bunt, sajcht hee. Un dee bätre Bunt, sajcht hee, wua es faustjelajcht opp väl bätre Vespräakjungen. Un dee väl bätre Vespräakjungen sent krakjt daut, daut daut nu eewich es. Soo aus wie weeten daut em Oolen Testament, Aaron, dan jinkj et rauf, bloos en dän siene Blootlien, bloos daut wia een Priesta. Wäa kunn em Tempel nenn? Wäa kunn von daut Broot äten? Wäa sach daut Licht? Wäa kunn em Tempel deenen? Wäa kunn no Gott komen? Bloos de Priesta. Un de aundre kunnen bloos von Gott vetalen to dee, dee lieeden dee von Gott. De Priesta wieren dee, wäa daut Jesaz lieed. De Priesta wieren dee, waut aules opphoolen, waut musten Ordnunk auffieren, waut doa aunstonen fa daut Volkj. Oba nu wieren doa een väl bätret Bunt es, want Jesus selfst es een Bunt es Bloot. Jesus sien Bloot selfst, daut es een väl bätret, wiels daut een eewjet es. Daut wie väaje Wäakj aul daut läsen en 7. Kapitel, wua daut sajcht, en Melchisedek siene Ordnunk no. De Ordnunk von Melchisedek, waut jesajcht woat, waut kjeen Voda, kjeen Mutta, kjeen Aunfank, kjeen Enj haft. Wiels dis Huagepriesta haft kjeen Aunfank un kjeen Enj. Dit es fa aule Eewichkjeit. Un doawäajen sajcht hee, hab wie een väl bätret Vespräakjen. Wie kjennen ons doaropp veloten, dee Lia en daut Aulaheilichste, dee, un doa kunn sest kjeena nenn aus Huagepriesta. En de Priesta bat en daut Heilje. Doawäajen hab wie soone väl bätre Vespräakjungen aus de Priestastaum haud. Because Jesus kjeem nich von Aaron sien Priestastaum. Wan hee wia von Aaron sien Priestastaum jekomen, dan wia daut too jebläwen fa ons. Wäajen waut? Wäajen waut wudd daut dan nich soo mäajlich jewast? Wiels daut eene Blootlien es. Un dit Bloot, wie haben väl von Blootlien aul jelieet de latste Tiet. Wäm es daut aul väl kloara jeworden? Daut brukt eene Blootlien toom een Rajcht haben. Daut krakjt endoont, woo väl Kjinja rom mie sent. Oh, ekj hab bloos fief hia, bloos fief Stekj hia. Daut krakjt endoont, aul dise Kjinja aula rom mie sent, dee haben kjeene Blootlien aun mie. Hia sent bloos fief von miene. Bloos fief Stekj haben hia daut volle Rajcht aun mie un aun John, wiels daut es miene Blootlien. Un du woascht doa nich nenkomen, du kaust schaufen soo aus du west, du woascht doa nich nenkomen. Un kaun mie die aunnämen un sajen, du best nu een Poat von mien Läwen, oba von de Blootlien best du noch emma nich. Un daut es krakjt waut de Priestastaum es. Du kaust niemols Priesta woaren. Du kaust nich von de Blootlien komen. Du kaust nich een Aundeel haben em Tempel. Du kaust nich von daut Broot äten. Du kaust nich doa nenn, doa kunnen bloos de Priesta nenn. Doawäajen must nu soon väl bätret Vespräakjen komen, waut aul Abraham vesproaken wia. Jesus, de Sot von Abraham. Un dee bekjeem nu Huagepriesta un dee muak de Blootlien nu op fa jieda een von ons. Doawäajen motst du wada jebuaren woaren. Noch eemol jebuaren woaren. Wäajen dit eemol, waut wie ieescht sent von onse Mutta jebuaren, dee Blootlien es. Un dee kjemt, dee trace gaunz back bat Adam. Gaunz trigj bat Adam es dee Blootlien. Wuarom jleew jie, sent wie aule Sinda? Ver wie wada jebuaren wieren. Sent aule von de Sind je Blootlien. Du kaust die nich raden, du kaust nich ut de Bloodline rut, du best en de Bloodline von Adam un du Sind en de Bloodline. Nu brukt daut een Huagenpriesta, een Lawyer, met sien ieejnet Bloot, toom ons ne Bloodline jäwen. Waut wie nanen wadajebuaren woaren. De Bibel sajcht wadajebuaren, noch eemol jebuaren woaren. Nich von Mutta un Voda, oba vom Himmel, von Gott. Ons de Jeläajenheit jäwen, ne niee Bloodline to kjrieen. Un dee Bloodline rant nu fa aule Eewichkjeit. Un dit es de Generation, waut Jesus sajcht, waut nich woat vegonen, bat ekj trigjkom. Väle Menschen von dee, dee talen soo, dan woat Israel wada selfststendich. En äa ieejnet Launt, Israel bekjeem een Launt, sent nu meist 80 Joa, eene Generation, sajcht de Bibel, es 80 Joa, soo daut meent, Jesus kjemt trigj. Jesus rät nich von daut. Jesus sajcht, dise Generation von mien Bloot woat nich vegonen, bat ekj trigjkom. Doa kjemt nich noch eene Generation, klikj dit. Doa kjemt nich noch waut aundret, dit Opfa es foadich. Haft sikj selfst hanjejäft. Es selfst de Lawyer fa ons, haft sien Bloot jejäft. Es derch dän Tempel jegonen met sien ieejnet Bloot, haft sikj hanjejäft, haft ne niee Bloodline opjemoakt, aus een Huagenpriesta, un daut wie nu Priesta sent unja dän Huagenpriesta. Soo daut wie em Tempel nenkomen kjennen. Een Tabernacle, waut nich met Henj jebut es. Jesus selfst, waut Gott ons jejäft haft, wua hee nu sajcht, jie, ekj en junt un jie en mie. Nu hab wie een Tempel selfst un doano sent wie een Tempel nenjegonen, waut nich met Henj jebut es. En dise Generation es dee, waut daut Bloot von Jesus haft. Wan du wadajebuaren best, dan best du von de Generation, waut doa nich vegonen woat, bat Jesus wada kjemt. Daut haft nich to doonen met aus du 80 Joa eene Generation. Jesus rät nich von de Generation, dee rät von de wadajebuarne Generation. Un dit es een väl bätret Vespräakjen aus waut daut Priestastaum haud un de Israeliten hauden. Un nu woa wie mol läsen Varsch 7 wieda. Daut sajcht, wiels wan jan ieeschtet wia fälaloos jewast, wudd nich Rum jesocht worden sennen fa een tweedet. See dit? Ieeschte, dee rät krakjt von dän ieeschten Bunt. Opp Enjlisch sajcht daut that first covenant. De ieeschte Bunt, wan dee wia fälaloos jewast, wudd nich jesocht sennen no een tweedet. Un wuarom wia daut een Bunt? Daut wia Bloot, daut wia ne Bloodline, un doa wia Sind benn. Un doawäajen wia dee nich fälaloos. Un Tieren, Bolles un Kjalwa, kunnen nich onse Sind betolen. Dee kunnen nich dän Mensch siene Sind betolen. Daut hold de Bloodline doa bloos, bat Jesus ieescht wudd komen. Daut bedakjt äare Sinden, soo daut dee nich durwen stoawen, bloos es dit Aunfaulen, wiels de Sind em Jesaz wia, un de Sind brinjt dän Doot. Daut Jesaz velangt dän Doot, wan doa nich wäa ensteit, wie nich een Lawyer haben, dan mott wie stoawen. Un daut wia nich onen Fäla, doawäajen must noch een tweedet Jesaz, daut es krakjt waut ekj jrod explained hab, Jesus Christus selfst. Daut es de niee Bunt, waut fa aule Eewichkjeit besteit. Varsch 8, wiels hee an dodelt, sajcht hee, kjikj, doa komen Doag, sajcht de Herr, daut ekj äwa daut Hus Israel un äwa daut Hus Juda een nieet Testament moaken woa. Testament es een Bunt, daut es ne Bloodline. Un hee moakt een nieen Bunt, sajcht hee. Daut woat ne Tiet komen, daut hee woat. Varsch 9, nich no daut Testament, waut ekj muak met äare Vodasch, aum Dach, aus ekj äare Haunt neem, an to leiden ut daut Ägiptenlaunt. Wäajens see nich bleewen en mien Testament, hab ekj an nich jesajcht, hab ekj an nich jesajcht, sajcht de Herr. Dit moakt nich Senn, dit kaun ekj nich vestonen. Lot mie eemol läsen. Nich no daut Testament, waut ekj muak met äare Vodasch, aum Dach, aus ekj äare Haunt neem, an to leiden ut daut Ägiptenlaunt. Wäajens see nich bleewen en mien Testament, hab ekj an nich jesajcht, sajcht de Herr, wäajens dit es daut Testament, waut ekj moaken woa met daut Hus Israel no jane Doag, sajcht de Herr. Ekj woa miene Jesazen en äaren Senn jäwen, un opp äare Hoaten woa ekj dee schriewen, un woa fa an een Gott sennen, un see sellen fa mie een Volkj sennen. See, dit haft krakjt met daut Jesaz to doonen, waut hee ons em Hoat nenn deit. Dit aundre Jesaz kunnen dee bloos läsen, daut wia bloos een Buachstaup. Dee kunnen daut Jesaz seenen, un daut Jesaz, daut openboat, waut Sind wia. Dee wees däm Mensch, waut Sind wia. Paulus sajcht en Reema, wan ekj nich daut Jesaz jekjant haud, wia ekj sinnloos. Sajcht hee, soo lang aus ekj daut Jesaz nich haud, wia ekj onen Sind. Wiels waut? Hee wist nich, daut et Sind jeef. Un wan du daut nich weetst, dan jeft et nich Sind. Bloos wan du daut ieescht weetst, dan best du veauntwuatlich, dan best du schuldich. Sajcht hee, oba aus ekj daut Jesaz ieescht kjanen lieed, wort ekj schuldich, sajcht hee. Un de Sind wort emma mea, dee wort soo Sind, daut et mie wees, woo een Sinda ekj wia. Un daut es waut daut Jesaz deit. Daut wiest die, daut du een Sinda best. Daut wiest die bloos. Daut kunn dän Mensch nich raden. Krakjt wäajen dit, wiels daut Jesaz wia nich aun dän Mensch bennen. Daut wia bloos opp een Papia. Dee kunnen daut bloos läsen, dee kunnen daut bloos weeten un dee kunnen sikj nich raden. Krakjt soo aus wan du nu wurscht noch soo hungrich sennen un du best aul meist vehungat un du hast een Desch gaunz voll Äten ver die. Un du hast oba nich Oames, du wurscht soo jieren äten, wiels daut es kjeena, waut die daut em Mul nenn deit. Du wurscht doa sitten un hungren. Daut Äten haft de Krauft, die to raden, oba daut kunn die nich raden, wiels du kust die daut nich em Mul nenn. Daut es een Biespel von daut Jesaz. Du kust daut Jesaz läsen, du weetst, woo een Sinda du best. Du weetst, woo veloaren du best, du weetst, daut du sust stoawen, oba ekj wudd mie raden wellen un ekj kaun nich. Daut es waut Jesaz deit to dän Mensch. Du kaust soo schaufen aus du west, du schaufst un du proowst un daut hab ekj, jieda eena von hia bennen haft dit beläft, du schaufst un du proowst un daut feelt sikj soo, ekj wudd mol wellen, oba du kjemst, du kjemst niemols gaunz. Nu docht ekj aul, ekj wia meist, un wia fält noch emma een Deel. Un daut es wuarom daut wia nich aun dän Mensch bennen, wiels de Blootlien von Adam. Doa wia Sind, äwaaul Sind. Un daut Oole Tastament sajcht, de Menschen hauden sikj rein aula äare ieejne Wäaj utjedocht. Un wäarent dee äare ieejne Wäaj aula utjedocht hauden, kjeena jleewd waut wia, krakjt en de Tiet läw wie vondoag noch emma. Menschen denkjen sikj äare ieejne Wäaj ut. Un dee jleewen, wan ekj dit woa nogonen, dan kunn daut toorieekjen. Wan du bloos sea iernst meenst. Wäa haft sikj bekaunt bloos sea iernst meenen? Gaunz iernst bie de Sach bliewen. Daut haft daut emma soo iernst jemeent. Oba daut saj wie, irjent een Wajch schauft. Wan wie sajen, iernst sennen woat jenuach sennen. Iernst es nich jenuach, de Woarheit es jenuach. Want Jesus selfst de Huagepriesta un de Afkot, de Lawyer fa ons es. Waut selfst fa ons ensteit. Selfst, un nu es hee jekomen, om daut daut Jesaz kunn en ons Hoat nenjeschräwen woaren. Dit Jesaz, wan Jesus Christus es, es nu en ons Hoat nenjeschräwen. Hee helt daut Jesaz, wia gaunz vollstendich, perfekt. Un jinkj met ons unperfect, met ons Sind, met ons Krankheit, met ons oam sennen, vejinkj hee aum Kjriez. Jinkj em Grauf un es oppjestonen one Sind un trakjt en ons nenn, soo daut wie daut läwen kjennen. Daut Jesaz, waut doa sull Läwen jäwen, oba daut kunn nich, wiels de Mensch haud ne Blootlien von Adam. Un nu, wan wie Jesus met em Mul bekjanen, von Hoaten jleewen, dan woa wie wadajebuaren, dan hast du ne niee Blootlien. Un dee Blootlien es Jesus siene. Un daut es, wua du dien Rajcht kjrichst to läwen. Em Oolen Tastament wia daut veboden, Bloot to drinkjen. Daut sajcht, daut Bloot sell jie nich drinkjen, wäajen waut nich, wiels Tieren kunnen dän Mensch nich daut Läwen jäwen. Tieren sent von een läajret Level. Oba Jesus aus Mensch un aus Gottes Sän jeef sien Läwen fa ons, soo daut wie sien Bloot drinkjen kjennen, daut jeft ons Läwen. Em Oolen Tastament sull daut nich jedrunken, wiels daut Bloot es em Läwen. Un em Nieen Tastament sell wie daut drinkjen, wiels daut Bloot es em Läwen. Wiels wie nu ne niee Blootlien han, kjenn wie daut Bloot drinkjen. Kjenn wie nich, oba wie sellen daut drinkjen. Un Jesus sien Bloot es krakjt dee, waut ons aule Rajchten jeft aun eewjet Läwen. Aules, waut Jesus sient es. Doawäajen sajcht hee, waut mie, ekj, de Voda haft mie jejäft, un Heilje Jeist woat von mie nämen, un dee woat junt jäwen, sajcht hee. Daut es krakjt, wiels wie daut Rajcht han. Wie han daut Rajcht aun de Blootlien, daut de Heilje Jeist kaun ons daut jäwen, waut ons Rajcht es. Heilje Jeist deit daut Wuat hia openboaren. Dee deit daut hia manifesting, soo daut wie daut kjrieen, waut ons traft vom Himmel. Because Gott haft noch emma bloos een Plon jehaut fa daut, waut em Himmel es, sell wie han. Because dit wia daut Ziel von Gott. Jemeenschoft met dän Mensch. Aules, waut sient es, es mient, un waut mient es, es sient. Un de Blootlien von Adam, daut doa Sind bie wia, haud daut aufjemoakt. Nu kjenn wie nich daut han, waut ons wia. Wiels dee haud een aundren Wieet jekjräajen. Un daut es de Fient hia opp de Ieed. Un doawäajen väle von ons von dee lieden noch, wiels wie daut nich weeten, daut aun de Blootlien rant daut Rajcht. Väle han aul de Blootlien, dee sent aul wadajebuaren, oba dee kjanen äa Rajcht nich. Dee weeten daut nich, daut daut om Famielje jeit. Doawäajen sajcht de Bibel, jie sent Sestren un Breeda em Harn. Wiels wie han nu daut selwje Bloot. Du kaust nich ne Sesta un Brooda sennen onen daut Bloot. Daut brukt daut Bloot. Un wan du ieescht daut Bloot von Jesus hast, dan hast du aules, waut Jesus haft. Because onse Kjinja haben aules, waut wie haben. Aules es ons. Actually, werkjlich, wan wie doa rajcht nodenkjen, dan vondoag dän Dach, wie denkjen doa nich aun, wan wie schaufen, wan wie bieren, wan wie prosperen, wan wie mea haben. Daut es actually aules onse Kjinja äa. Wäajen waut es daut de Kjinja äa? Wie bliewen hia goa, wie jäwen daut aun onse Kjinja. Un onse Kjinja jäwen daut aun äare Kjinja. Dit es een Plon von Gott. Aules, waut dän Voda un de Mutta äa es, es de Kjinja äa. Un Heilje Jeist representieet de Mutta. Because dee es dee, waut daut Sot toom Läwen brinjt. Aules, waut jeseit woat, daut brinjt dee toom Läwen. Un daut Sot, waut von dän Maun kjemt, daut brinjt Läwen aun de Mutta. Un daut es krakjt wäa Gott de Voda es, dee jeft daut Sot, Heilje Jeist brinjt daut Sot, daut daut eene Frucht brinjen kaun. Un aules, waut em Himmel es, well Heilje Jeist ons hia openboaren, soo daut daut hia kaun eene Frucht brinjen. Jesus storf opp de Ieed, soo daut daut hia saul Frucht brinjen, daut wie hia aul kjennen dän Voda kjanen lieren, hia aul eewjet Läwen haben, toom wan wie ieescht fa aule Eewichkjeit hia nich mea en disen Kjarpa sent, dan hab wie daut Vollkomne, wua wie nu luren. Oba väle von ons, wie läwen unja soon kjlienet Level, soon kjlienen Standard. Wie woaren ons waut daut sea groot väakomen, dän Unjascheet von hia bat doa. Oba ekj jleew, wie sellen soo sea dicht bie Gott läwen, daut wie kjennen actually opp Ieed sennen von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Nich von krank un oam un miserable to Harlichkjeit. Daut es nich, waut de Bibel sajcht. Dee sajcht von Harlichkjeit to Harlichkjeit, von Gloowen to Gloowen. Soo Harlichkjeit to Harlichkjeit, daut hieet sikj gaunz rajcht. Amen. Wie wellen läwen von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Nich hia soo met soon läaja Standard läwen, daut wie hia woaren von oam sennen, krank sennen, miserable, no Harlichkjeit. Wie wellen aul von Harlichkjeit to Harlichkjeit hia aul sennen. Amen. Because it's Gott sien Well. Un wäajen waut ekj daut well? 100% wäajen Gott sien Well es. Because jieda Kjint, du aus Kjint, dän Voda sien Kjint hast een Velangen, daut to haben, waut de Voda haft. Daut haft de Voda die jejäft. Daut es nich something, waut du die jenomen hast. Du hast een Velangen, wiels du von de Bloodline von dän Voda best, daut du west daut haben, waut de Voda haft. Daut es krakjt nu, woo see die auflieren un sajen, daut es aules nich fa die, dee jankat daut noch emma bloos. Wäajen waut? Wiels daut kjemt von dän Voda, dee well die daut jäwen, waut sient es. Un daut es een rajchtet Velangen. Wie sellen daut velangen, waut de Voda haft. Un Menschen nanen daut greed, un nanen daut Jiez, un Eajiez, un Stolt, un waut nich aules, wan wie ons woagen to jleewen, waut Gott von ons jesajcht haft. Daut es actually gaunz besondre Deemoot. Wan du ieescht kaust jleewen fa daut, waut de Voda jesajcht haft, dan hast du die jedeemootijt, dan best du von die selfst jerat. Daut es Numma eent, waut met ons passieren. Wie motten von ons selfst jerat woaren hia opp Ieed. Because wie ons nich selfst raden kjennen. Daut wie enne Bloodline von Sind wieren, wie kjennen ons opp kjeenen Wajch nich selfst raden. Wie motten von ons selfst jerat woaren. Daut ons eena Wellen wajch es, daut de Wellen von dän Voda doa es. De Wellen von dän Voda es nich nuscht han. Kjlien denkjen, sie tofräd. Wan daut sajcht, sie content, sie tofräd, daut meent, sie nich ondankboa. Sie dankboa, sie tofräd, oba well daut, waut de Voda die aunbeeden deit. Daut es nich greed, daut es nich Jiez, mea well. Tofräd sennen es jiezich sennen. Wäajen waut es tofräd sennen jiezich sennen? Du best selfstsichtich. Du best met dien ieejnet tofräd. Du jleefst, oba ekj hab to äten un ekj kaun Dak äwa mien Hus, daut es mie goot. Hieet sikj daut nich selfish? Daut es selfish, gaunz selfish, wan wie jleewen, ekj hab Dak un Äten, daut es mie goot. Daut es mie nich goot. Ekj well daut Läwen un daut äwaraunde Läwen. Hee doa mol jemoakjt, daut sajcht de Jesus selfst, sajcht: "Ekj sie jekomen toom Läwen un daut Läwen voll oppbrinjen." Du kaust Läwen haben, du wada jebuaren best, hast Läwen. Oba hast et noch nich voll opp, wan du wada jebuaren best. Daut es, wua du ieescht mol aunfangst, aun de Radunk to gonen. Daut es, wua du ieescht mol aunfangst, daut diene Seel utjesaubelt woat von dit Vedarwne, von dise Welt. Wua du ieescht mol aunfangst uttofinjen, wäa Jesus es. Un daut es, wua du mol aunfangen kaust, aunfangen to klakjren noch mol. Oba je mea wie Gott kjanen lieren, daut es, waut ons life abundant jeft, life äwaraundet. Nich bloos Läwen, äwaraundet Läwen. Ekj well äwaraundet Läwen, because daut Läwen haft Jeschmack un daut es sea scheen. Oba äwaraundet es noch bäta. Because daut es de volle Mot. Amen. Nu, wie haben noch daut latste Enjstje jeläsen, waut daut hia sajcht. Un dan, wie haben aul soo een Heilje Jeist noch well. Varsch 10. Wäajens dit es daut Testament, waut ekj moaken woa met daut Hus Israel en jane Doag, sajcht de Herr, ekj woa miene Jesazen en äare Senn jäwen, un opp äare Hoaten woa ekj dee schriewen, un woa fa an een Gott sennen, un see sellen fa mie een Volkj sennen. Es daut nich wundavoll? Aulawäajen emma en daut Oole Testament, wan wie läsen, emma wada sajcht hee, ekj woa äa Gott sennen, see woaren mien Volkj sennen. Dit es waut Gott well. Ekj well dien Gott sennen. Jie sellen mien Volkj sennen. Wan hee meent, de next, hee es ons, un wie sent sient. Dan es aules waut sient es, es dient. Un daut es mient. Wiels hee es ons Gott un wie sent sien Volkj. Sajcht hee, daut woa ekj en äa Senn nenschriewen. Ekj see, du hast daut Velangen, waut du hast, daut selwje von däm Voda. Hia steit jeschräwen. Hee woat ons daut en onsen Senn nendoonen. Un doawäajen es daut doa, wan du wada jebuaren best. Varsch 11. Un see woaren nich en jieda sien Noba un en jieda sien Brooda lieren un sajen: Erkjan dän Harn, wiels see aula sellen mie kjanen, von dän Kjlansten bat däm Jratsten. Hia sent waut Menschen daut foaken vestonen, uk soo nämen, dee sajen: Oh, wie brucken goanich mea jelieet sennen, wie haben dän Heiljen Jeist. Waut hee hia soo meent, es krakjt met, hia, doot mol dit läsen, kjikj mol. Daut sajcht hia, wan ekj dit doo, dan kjrie ekj dit. Wan ekj dit Jesaz prädj, dan passieet mie dit. Wan ekj dit hool, dan woat mie dit passieren. Daut haft met daut oppjeschräwne Jesaz to doonen. Du motst gonen sajen: Kjikj mol, doa sajcht et doa. Nu, vondoag bruck wie nich, wan du wada jebuaren best. Du hast daut aul en die. Du weetst daut aul, daut et Woarheit es. Un du weetst daut uk aul, ekj kaun läwen, wan ekj daut woa nu läwen, waut en mie es. Krakjt endoont, woo weinich du noch mol von Gott vestonen hast, un woo weinich du noch mol von Jesus jelieet hast, oba wan du de Woarheit hieescht, em Jeist prädjen, du weetst, daut es soo. Wäa beläft daut? Doa sent foaken deepe Openboarungen, nie nich aunjehieet, oba du weetst, daut es soo. Ekj kaun noch nich bejriepen, ekj kaun noch nich seenen, daut hia sajcht et en de Bibel sent, daut kaun ekj noch nich mol vestonen, oba ekj weet, waut doa sajcht, stemt. Mie haft daut aul soo foaken soo jegonen, ekj weet, daut stemt, waut doa sajcht, oba daut kjemt nich, weetst, opp eemol, daut deit met een Uagenblekj, daut es et doa, that's right. Finjst daut uk aul hia bie. Un daut es dit, waut hee meent. Woo kaun ekj daut nich vestonen? Oba daut wia aul en die. Aules es aul en die. Daut, waut ekj prädjen doo, jieda Wuat, waut met däm Heiljen Jeist un em Jeist Gottes stemt, daut es aul en die. Daut deit ons witschen met de Prädicht jeprädicht woat. Saj: Wow. Wow. Heilja Jeist deit de Odem opp. Daut jeft Läwen, daut du sajchst, dit woat nu Arnt jäwen. Un wan daut ieescht Läwen bekjemt un du kaust sajen: Wow, dan kaun daut aunfangen Arnt to jäwen. Verhäa kaun daut nich, because du hast noch nich de Openboarunk. Even wan daut doa aul es, daut de Sot, de Korn es doa, oba dee es noch nich jewässat. Dee mott noch jewässat, met waut? Met daut Wuat. Un dan fangt dee aun to wausen un dee fangt aun Frucht to brinjen. Soo doawäajen aul jie, dee wada jebuaren sent. Wan de Woarheit jeprädicht woat, kjeene Angst, daut junt irjentwäa woat veleiden. Ekj meen, wan dee nich woat. Wan de Woarheit nich jeprädicht woat un du best doa, daut dreit hia fuaz something, du weetst nich, waut es soo auf, oba du weetst, doa es waut auf. Dit weet wie krakjt soo aus wan rajcht es. Ekj kaun nich sajen, waut daut es, oba ekj weet, doa es waut. Kaun noch nich met miene Wieed sajen, soo aus daut doa sajcht, oba daut, waut doa sajcht, doa es waut auf. Wäajen waut? Daut Jesaz es en ons nenjeschräwen. Wäa es daut Jesaz? Jesus selfst es de perfekt Jesaz. Dee sajcht en Jakobus sajcht hee, wan jie woaren en daut perfekt Jesaz von de Frieheit nenkjikjen, sajcht hee. Un daut es wäa Jesus es, daut wie doa nenkjikjen aus een Spieejel. Un wie woaren frie bliewen. Un frie woaren, wua daut noch fält. Amen. Jesus sajcht: Miene Schop hieren miene Stemm. Wuarom kaun hee daut sajen? Krakjt wäajen dit. Dit es soo nenjeschräwen. De Stemm es doa benn, du kjanst dee. Wan dien Voda rät, du kjanst dee. Du sajchst: Yes, dise Stemm kjan ekj. Un dee rät rein emma. Bloos wäajen waut wie dee välmol nich hieren, es wie sent vesaubelt en de Welt. Un wie kjennen nich utenaunda, wie kjennen nich scheeden. Wie sent too sea, wie hieren too väl von de Welt, wie seenen too väl von de Welt. Un wie fellen ons met daut. Un doawäajen weet wie nich, nä, wäa doa rät. Oba je mea wie woaren hia en dit Wuat Gott kjanen lieren, je mea wie am aunbäden, danken, lowen, un je mea woa wie siene Stemm hieren. Dee rät, dee es doa, wie kjanen dee. Bloos wie hieren dee välmol nich, wiels wie sent too drock met no waut aundret horchen. Un lot die nich vedaumt sennen, ekj hia Gott siene Stemm nich. Dan saj bloos, ekj woa dee hieren. Wiels Jesus sajcht: "Miene Schop hieren miene Stemm." Best du sien Schop? Jo, hieescht du siene Stemm. Un wan du dit woascht aunfangen to denkjen, mol sajen: "Ekj hia siene Stemm", enne Städ von: "Ekj hia dee nich", meistens woascht du hieren. Woascht sajen: "Wow, ekj kjan dee Stemm. Ekj kjan dee, dee es en mie. Dee es en mien Hoat nenjeschräwen. Dee es doa." Wie sieekjen nich no something, waut doa nich es. Daut es doa, daut mott sikj bloos openboaren. Daut wie sajen: "Wow, Jesus, werkjlich, daut best du. Diene Stemm es mie seet aus Honnich. Diene Woarheit, daut es mien Wajch. Dien Licht, daut dacht aus eene Laump opp een Wajch, daut ekj nich faulen un nich gleppen woa." Un wan wie woaren daut räden, waut ons Huagepriesta rät, dan woa wie de Stemm hieren, waut hee rät. Un daut ieeschte mott wie dän hia kjanen lieren, daut dee kaun to ons räden. Heilja Jeist kaun nich waut sajen to die, wan du nuscht kjanst von dän. Because du moakst daut nich, daut daut dee es. Du moakst daut nich, daut dee well waut sajen, wiels du dän nich kjanst. Doawäajen es daut soo sea, sea wichtich, hia soo Erkjantnis un Weisheit kjrieen, soo wan du hia soo hieescht, daut du gaunz nau weetst, daut haft Heilja Jeist jerät, nich irjent een schaselja Jeist, waut die aufleiden well von irjentwaut. Un soo aus ekj aul säd, saj nich: "Ekj hia nich de Stemm." Saj: "Ekj hia dee." Jesus haft jesajcht: "Miene Schop hieren miene Stemm un ekj hia dee." Nu sent wie noch bie de 11. Varsch. No, doa haud ekj aul, daut wia de 12., nich soo? Wäajens ekj woa äare Onjerajchtichkjeiten jnädich sennen un äare Sinden un äare Jesatzloosichkjeiten woa ekj nich mea behoolen. Endäm hee sajcht: "Een Nieet", haft hee daut ieeschte oolt jemoakt, waut nu veaulat un oolt woat, es aum veschwinjen. Daut sajcht opp Enjlisch. And he says, "A new covenant, he has made the first obsolete. Now what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away." Dit sajcht, hia rät hee wada von een Bunt, daut hee de Plautdietsche nich. Dit sajcht, un dit sajcht hee: "Een niea Bunt woa ekj moaken, wiels daut ieeschte vejeit." Daut ieeschte vejeit von de Huagepriesta, waut dee Opfa brochten, oba hee wudd een nieet moaken. En de 12. Varsch sajcht hee: "Un ekj woa Metleet, I will be merciful to their unrighteousness." Ekj woa Metleet haben to äare Onjerajchtichkjeit un äare Sinden un äare jesatzloose Woakjen woa ekj nich mea en Denkj hoolen. Wow. Dit es, wan du dit ieescht hast. Wan die dit opp eemol klikjt, ekj sie wada jebuaren, miene Sinden sent aufjewoschen, am felt daut nich mol mea bie. Daut es verbie. Daut es daut Laum Gottes, waut de Welt äare Sinden wajchnemt. Wan die dit opp eemol klikjt, de Herr sajcht: "Ekj woa doa nich mea aun denkjen." Wäa sajcht daut? De Herr, daut Jesaz, dee sajcht: "Ekj woa doa nich mea aun denkjen, wiels daut es een Bloot, waut een bätret Wuat schrift fa die." Daut sajcht Vejäwunk, du brukst nich mol mea doa aun denkjen. De Sinden, waut du jedonen hast, wan du Buße jedonen hast, wan du wada jebuaren Kjint best, de Herr denkjt doa nich mea aun. Wie motten opphieren met doa aun denkjen. Ons Jewessen, hia en Hebräa sajcht daut noch krakjt, Varsch 14, nä, Varsch 14 sajcht daut, daut sien Bloot woscht ons Jewessen von doodje Woakjen. Un dise doodje Woakjen sent krakjt daut oole fleeschelostje Läwen, waut wie hauden, ver wie wada jebuaren sent. Wan du daut nich weetst, de Herr denkjt doa nich mea aun. Du läfst em Schultjefeel fa waut ekj jedonen hab. Un doawäajen deist du daut emma un emma un emma äwa un wada un wada un wada. Wiels du hast dee Sind nich loten kraftloos un doot woaren, waut du bekjant hast. Väle, väle, dee haben Sindenvejäwunk, oba nich Sindenfrieheit. Väle, väle haben Sindenvejäwunk, oba dee haben nich Sindenfrieheit. Dee sent nich frie von de Sind. Dee sent bloos vejäft von de Sind. Un wäarent dee disen Mindset bloos nich deepa kjrieen em Jeist Gottes, doawäajen sent daut vejäfte Sinda. Dee läwen soo aus een vejäfta Sinda. Jieda Dach sindjen. Jieda Dach Beeset doonen. Daut deed ekj uk mol emma wada. Ha aul soo foaken jeprooft. Ekj feel mie soo schuldich. Ekj feel mie soo vedomt. Dee weeten, äare Sinden sent vejäft, oba dee sent nich frie von de Sind. Wäajen waut nich? Du vejatst de Sind nich, soo aus de Herr deit. Dee sajcht, ekj woa nich mea aun äare Jesazloosichkjeit denkjen. Un de doodje Woakjen, dee vejät ekj von. Vejät du doa mol von. Vejät doa mol von, daut du jesindicht hast un daut du een Sinda jewast best. Sie een fria, heilja Kjint Gottes, nich een vejäfta Sinda. Daut stemt soo krakjt met daut, de Lia, waut doa jeprädicht woat von vejäfte Sinda. Dee sajen bloos, ekj sie een vejäfta Sinda. Waut meent daut, wan du sajchst, ekj sie een vejäfta Sinda? Keep sinning, daut es waut du sajchst. Because miene Sinden sent vejäft. Klikjt junt daut? Du hast diene ieejne Seel, dien ieejnet Fleesch de Frieheit jejäft toom sindjen, wäarent du een vejäfta Sinda best. Wäajen daut es je enne Wäaj vejäft. Daut es enne Wäaj vejäft toom frie woaren. Daut es enne Wäaj vejäft, toom daut du kaust opphieren met de Sind. Wäa well aun een Gott von Eewichkjeit to Eewichkjeit jleewen? Wäa well aun een Jesus jleewen, waut miene Sind bekjeem un ekj still läw doabie? Daut es daut aul bekomen. De Mindset von met aule Dach vedomt feelen. Weetst du waut, ekj räd nich to dee, waut mootwellich en Sinden läwen un dee jlikjen daut Sinden läwen. Oba fa junt, dee jieren wellen frie sennen von Sind. Du wurscht soo jieren mol wellen. Ekj feel mie soo schuldich un ekj hab et wada. Vejät mol von de Sind, wiels Gott haft dee aul vejäten. Un wan wie woaren fokussen aun Jesus, dan woa wie von de Sind vejäten. Weetst du waut, ekj hab een Stekj jetrunken, short von Joyce Meyer, un sajcht see, daut waut ekj nu well sajen, daut saul sikj nich selfish hieren ooda stolt, waut ekj saj. Oba sajcht see, ekj weet nich, woo lang ekj mie aul nich vedomt jefeelt hab. Mie kaun nich denkjen. Dan docht ekj doa äwa no un docht soo, wow, mie kaun dit nich denkjen. Woo ekj mie vedomt jefeelt hab. Ekj sie nich mea vedomt. Hab von miene Sinden vejäten. Un nu sindichst du nich mea? Weetst du waut, wan ekj doo, dan doo ekj Buße. Dan näm ekj daut fuaz wada aun, daut hee doavon vejäten haft, dan vejät ekj doa uk fuaz wada von. Dan läfst du emma en Morjen, wua kjeene Sind es. Daut Oole es verbie. Aules es nie jeworden. Hee haft von vejäten, ekj hab von vejäten. Un ekj läw soo aus wan ekj nich jesindicht hab. Weetst waut, wan du nu een fleeschlostja Mensch best, dan hieet sikj daut, ekj poch hia met mie. Oba deemootich die bat däm Jeist, dan woascht du hieren, waut ekj hia saj. Dan woascht du daut vestonen, waut ekj hia saj. Ekj see mie nich jistren. Ekj see Jesus Christus sien Jesecht ver mie. Waut doa vedomt wia. Veflucht aum Kjriez. Dee wia aum Holt henjt, es veflucht. Doa hab ekj jeseenen, daut hee doa hunk fa mie. Doa hab ekj aunjenomen, daut hee doa hunk fa mie. Daut wia miene Schaund, miene Sind, waut doa hunk. Doa haft de Herr von vejäten. Doa haft de Herr von vejäten von de Sind. Doa haft von diene Sind uk vejäten. Vejät du doa mol von. Lot dien Jewessen wauschen von doa, met daut Bloot von Jesus Christus. Un veleicht hab ekj mie jistren vedomt jefeelt, oba ekj hab daut vejäten, Kjinja Gottes. Nu denkj ekj soo, du motst een soo perfect Läwen läwen, daut ekj nich kaun denkjen, daut du die best vedomt jefeelt. Oba weetst du daut, waut, daut hab ekj vejäten, wan ekj hab. Schauft daut soo? Yes, daut deit. Opp Iernst, Kjinja Gottes, daut es, du kaust daut Läwen, du hast daut vejäten. Weetst du, wua ekj mie jistren sea vedomt feeld, daut hab ekj noch nich vejäten. Ekj woa nu, wan ekj junt daut vetalt hab. Aha. Oba weetst du waut? Een Dinkj, wua wie ons kjennen sea vedaumen, dee, dee nich Kjinja haben, dee woaren nich. Bloos wie, dee Kjinja haben. Daut es wäajen Kjinja fäa. Un een Dinkj, wie, aus wie sent, ekj hab sent aus Mars aun, sajcht, siene Schoo sent fuat. Haud aul aules rundjesocht, un aule Rot aunjenomen, waut ekj dän haud aunjejäft, wua de, aule Rot, waut ekj dän jejäft haud, haud aul nu jesocht, wua dee kunnen sennen. Dee wieren doa bloos nich. Oba eemol klikjt ons daut. Wie hauden doa een Tesla jehaut. Un dee wia met dän hia jefoaren. Un dee deed emma extra Schoo metnämen. Un de Tesla wia no Hus jefoaren. Un de Schoo uk. Dee wia metjefoaren. Un waut passieed dan? Met dän Tesla sust du de Hipsi mol foaren. Un du hast diene Schoo doa noch jeloten. Un du sust mau waut Jelt brinjen toom niee Schoo kjeepen. Daut deed dan jrods nich ekj. Daut deed John. Oba weetst du, waut daut to mie deed? Ekj hieed mie doa. Ekj kunn mie bloos 100 Prozent gaunz soo kloa aus jinkj kunn ekj mie hieren. Jo, oba daut kjrieech eemol daut Schuldjefeel. Ekj säd, dit es wuarom wie soo väl Trubbel haben met onse Kjinja. Wie doonen dee moaken schuldich feelen. Wie doonen dee daut nich, wie sent dee fruach nich ne niee Schoo doa. Dee well ons daut bloos wee loten seenen un wie fuat. Un dan aus een Voda haud, de Voda sull sajen, no worries, wie woaren niee kjeepen. Kjenn jie daut seenen, daut een Voda soont sull sajen? Jo, wie kjennen dee nu Les lieren, sajen, hia sent nu diene niee Schoo, nu lot dee nich näakjstet Mol een aundra foadich, nich soo? Of course, wie doonen dee lieren. Oba aus dan, waut ekj doa sach, wäajen waut, Elren, dit woat ne Lia fa junt sennen, wan wie dit woaren aunwanden. Daut Kjint well sikj tus feelen, wan daut haud waut oajch jedonen. Daut Kjint well daut noch emma weeten, daut daut mien Sän es. Dee well daut noch emma weeten, ekj sie fa dän, nich jäajen dän. Daut es wua ekj daut sach, Millionen Mol sie ekj jäajen onse Kjinja jewast un ekj städ fa dee. De Voda em Himmel es fa die. Daut es krakjt doont, wan du sindichst, dee es fa die. Dee sajcht, mien Kjint, diene Sinden sent die aufjewoschen. Un daut es wua ekj mie vedaumt feel von Stootje sea. Wiels ekj sach, waut wie to onse Kjinja, wie schekjen dee fuat un enne Städ no ons komen. Dee wudden leewa plietsche Dinja doonen, wiels see wellen nich wada sikj guilty feelen fa waut see jedonen haben. Wie doonen dee moaken soo feelen, enne Städ wie dee daut weeten loten, wie gonen met dikj un denn. Waut emma daut es, wie gonen bloos met die toop doaderch. Dan moak wie dee soo feelen, waut hast du jedonen? Wäajen waut wurscht daut mol wada jedonen? Du wist je daut sea goot. Un soo es dit deit de himmlische Voda nich. Kjinja, soo es dit deit de himmlische Voda nich. Daut es een krakjt doont, waut fa dien ieedlicha Voda, diene ieedliche Mutta daut to die jedonen haft. De himmlische Voda deit daut nich soo. Dee sajcht emma, ekj sie fa die. Un doa sach ekj daut, wan onse Kjinja waut oajch jedonen haben, dee wellen dan noch emma weeten, aus wie met an sent, ooda jäajen an. Un wie sent meist emma jäajen dee jewast. Wie nämen Belierunk un Correction aun, aus wan wie een Rajcht haben to vedaumen. Nu mol wada. Jistren noch mol. Ekj sie oba soo dankboa fa Conviction. Wan du ne oprajchte Conviction, dan kjemst du fuaz wada frie von de Vedaumnis. Dan sajchst du bloos, Herr, von nu aun bruck ekj diene Help, daut ekj dit nich mea woa doonen. Von nu aun bruck ekj daut to seenen, wan miene Kjinja no mie komen, dee wellen bloos weeten, aus ekj fa an sie. Ekj bruck nich correcting, ekj bruck nich irjentwaut sajen. Dee wellen bloos weeten, aus ekj fa an sie. Dusende Mol haben onse Kjinja bloos wullt weeten, best du fa mie? Dan haud wie nuscht to sajen. Dee daut bloos weeten loten, wie sent fa die. Un de Voda lat ons daut weeten vom Himmel, daut hee fa ons es. Doawäajen saj ekj, ekj woa doa nich mea aun denkjen. Wie doonen emma sajen, denkj du doa noch? Weetst du daut noch von jistren? What about de Moonat trigj? Weetst du daut noch? To Joa, ekj jleew, wie sent soogoa en deselwje Moonat. Denkj du daut noch? Daut es nich een himmlischa Voda. Un ekj jleew, hia kjenn wie ons aula een bät von witt un schwoat seenen. Un wan wie reed sent, hia too to stonen, daut wie sent dankboa, daut de Voda nich mea aun onse Sinden denkjt, dan woa wie aunfangen, Vodasch un Muttasch to sennen fa onse Kjinja. Amen. Un doawäajen sie ekj soo dankboa, daut Jesus fa de Prädjasch uk jestorwen es. Wan dee nich wia, dan wia ekj aul doot, dan haud ekj hia een aundra Liera bowen. Oba dee es. Halleluja. Dee sajen, daut woat hia een aundra uk nich bowen sennen. Ekj jleew daut. Daut es, wua wie Jnod brucken. Daut de Heilje Jeist well ons convicting, äwazeijen, soo deep, daut et bloos eemol een Krauft, dan kaust du uk frie woaren. Dit es Heilje Jeist. Doa wia Conviction von dän Heiljen Jeist, von daut ekj fuaz soo sea feel ekj mie vedaumt, oba ekj sach rein fuaz, ekj darf et nich mea doonen. Wan du die soo sea vedaumst, du kaust kjeen Wajch nich mea rut seenen. Du sitst nich mea waut aundret. Daut es nich Gott. Daut es nich Heilja Jeist. Heilja Jeist jeft die rein fuaz, dit es dit de Leesunk. Saj, weetst waut, du brukst et nich mea doonen. Du best vejäft. Doo bloos Buße. Drei wajch von daut. Un soo hast du Help vom Heiljen Jeist. Un soo woat de Heilje Jeist ons denkjen halpen fa daut näakjste Mol. Ekj sie mie secha, jie haben daut aul aula beläft, wan du sajchst, näakjstet Mol halp mie denkjen, dee deit. Emma wada, wan ekj soo, un hia hab wie Strongholds jebut. Dee sent aul faust. Un wan wie doa nich Heiljen Jeist siene Help brucken un aunnämen, dan komen wie doa niemols loos von. Because daut es een Gleis, wua du nenjlapst. Äwa, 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 äwa. Oba wan du Heiljen Jeist siene Help nemst, de Krauft vom Heiljen Jeist, that's dynamite. Daut dee waut eemol, dan best du dee Gleis loos. Dee Gleis loos woaren von die. Dee oole Gleis von die selfst vedaumen, selfst beschuldjen, die selfst denkjen halpen, dän Näakjsten denkjen halpen, diene Nobasch denkjen halpen, diene Kjinja denkjen halpen, dien Ehepartner denkjen halpen. Wan wie ons hia aun dise Bibelvarsch, Hebräa 8, Varsch 12. De Herr denkjt nich mea aun diene Sinden. De Herr denkjt nich mea aun miene Sinden. Un Jesus sajcht, soo dit sajcht hee, doo du dän Näakjsten vejäwen, soo aus du vejäft best. Doo dän Näakjsten leewen, soo aus du jeleeft best. Doo dän Näakjsten aunnämen, soo aus du aunjenomen best. Un daut es, wua ons daut Läwen woat leichta woaren. Un onse Kjinja, ons Marriage, un de Kjoakjmenschen, School, Oabeit, wua emma wie met Menschen toop sent. Wan wie dit enseenen, ekj bruk dise Jnod, dise Metleet, daut de Herr denkjt nich mea aun miene Sinden, dan kaun ekj aundre uk vejäwen. Dan kaun ekj dee vejäwen, ekj kaun dee aunnämen un ekj kaun frie sennen von Vedaumnis. Amen. Soo, nu woa ekj mie dise Vedaumnis veleicht nich mea denkjen. Wiels ekj näm von dee aun. Wan wie dee aunjenomen haben, dan es daut soo. Un wäajen waut wie nich wieda komen, wiels wie nich jleewen, waut wie jleewen. Wie jleewen nich, waut wie jleewen. Dit hia, ekj saj, jeft et nich, daut deit actually. Ekj jleew nich mea, waut ekj jleew. Ekj saj daut, oba ekj jleew daut goanich. Ekj läs daut, oba ekj jleew daut goanich. Ekj räd daut, oba ekj jleew daut goanich. Waut es aunfangen to jleewen? Wiels derch dän Gloowen woaren de Jerajchte läwen. Amen. Soo, wan du daut läst un daut sajcht, de Herr denkjt nich mea aun diene Sinden, kaust du daut jleewen? Ekj kaun. Un du kaust uk. Un wan sikj daut nu noch nich doano feelt, saj daut wada. De Herr denkjt nich mea aun miene Sinden. Ekj jleew daut. Ekj sie jewoschen. Daut es wajch. Dän kaun ekj nich mea denkjen, mie nich mea. Un saj die loos von doa. Un dee woascht du uk von vejäten. Un daut woat soo sennen, aus wan ekj mol jewast sie. Eenjemol feelt sikj daut soo, wie läwen soo sea bloos nu vom Himmel, wie kjikjen soo sea no väaren, wie vejäten bloos rein aules, waut jewast es. Some Dinja sent schod, wie dee vejäten, oba de mieeschte es fein. Because wie haben bloos ne Tookunft. Waut hinja ons es, es verbie. Wie haben bloos ne Tookunft. Un de Herr sajcht, ekj hab mie daut goot derchjedocht, diene Tookunft. Daut es ne goode Tookunft. Du, ekj hab een erwoatendet Enj fa die. Wua wie daut erwoatende Enj en Jesus siene Uagen finjen. Un vejäten von daut wie jesindicht haben un Sinda jewast sent. Amen. Well jie oppstonen? Un irjenteena, wäm daut Hoat nu noch gaunz onruhich es äwa dit, waut ekj jesajcht von de Kjinja, emma moaken see feelen, sent nich aunjenomen. Doa frie woaren von. Von dee. Weetst waut, sie nich een vejäwda Sinda. Sie een vejäwdet heiljet Kjint Gottes. Een Kjint Gottes, waut jewoschen es. Frie von Sind. Frie von Onjerajchtichkjeit. Frie von Fleescheslost. Frie von Vedaumnis. Frie von onse Kjinja to Sied schuwen. Frie von Junkjes sennen un Mejälkjes sennen. Oppjewossene Mana un Frues Gottes. Veauntwuatje Mana un Frues. Du motst nich daut doonen, daut es diene Veauntwuatunk. Fält die ne Key, daut die leichta es läwen? Mana un Frues. Hia es ne Key. Dit es een Schlätel. Wan die daut Läwen eenjemol soo schwoa väakjemt. Daut es een Jewoa, daut feelt sikj aules mott ekj, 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 kjeena aundra, bloos ekj. Wäa kjant daut? Wäm jeit noch mol soo? Aules mott ekj. Aules es äwa Kopp. Aules es strange un aules mott ekj. Kjant dit wäa? Noch wäa aus ekj? Aules mott ekj. Weetst du waut? Wan wie, woo du kaust frie woaren von doa? Wurscht jlikj to weeten. Veauntwuatlich woaren. Daut es diene Veauntwuatunk. Daut es miene Veauntwuatunk. Dan es et nich mea schwoa. Weetst du, wan daut es ekj mott. Oh, oba ekj. Dan sie ekj een Mejältje. Un du best een Mejältje, een Jungkje, wan wie daut soo doonen. Een Mejältje, waut du motst moaken, nu läs die daut mol aun, nu doo die mol, ekj hab die aul soo väl jesajcht. Ooda daut Jungkje, waut mol saul gonen de garbage toop läsen, nu doo die mol. Un dee moakt met Jewault. Dee es nich veauntwuatlich fa daut, waut hee oppriemen saul. Dee es nich veauntwuatlich fa de garbage wajchdroagen. Daut es aules hee mott un ekj. Wan du opp eemol sitst, es actually miene Veauntwuatunk. Ekj hab mie utjejäft fa dit. Weetst du, ekj hab mie utjejäft, to eene Fru sennen, uk to eene Mame sennen. Daut es miene Veauntwuatunk. Du aus Maun, du hast die utjejäft, to eene Fru haben, toom Kjinja haben, nu es daut diene Veauntwuatunk. Kjikj dän Unjascheet seenen. Ekj go aus eene veauntwuatliche Persoon, daut es miene Veauntwuatunk, daut woa ekj doonen. Wan ekj mott bat Klock 2 de Nacht vondoag auleen toop sennen, woa opp sennen, auleen toop sennen. Jo, Woascht toop lajen, Kjinja schlopen, Maun schlapt. Daut es miene Veauntwuatunk. Ekj hab mie utjejäft fa dit. Mana, ekj aus Owent gonen de Hiesa tooschluten, aulawäajen licht mie aun de Städ em Bad un de Dach auleen, un de Fru, Mana, flinks em Hus fleajen, soo daut aules jedonen es. Daut es diene Veauntwuatunk. Du best de Maun, daut Haupt. Frues, daut es onse Veauntwuatunk. Daut es nich een Jemott. Oh, lot Himmel mol raufkomen. Amen. Weetst du waut, dit es eene Experience. Dit es nich eene Lia, waut ekj hia bloos saj. Dit es eene Experience. De Herr haft mie jelieet, veauntwuatlich to woaren. Oba ekj docht, moin, sea. Oba dan mott ekj sajen, es miene Veauntwuatunk. Daut es nich, daut ekj de aula mott. Ekj well dit, wiels et es miene Veauntwuatunk. Wie haben veauntwuatliche Menschen bekomen. Un du woascht seenen, siechrich to sennen. Siechrich sennen. Jo. Oh, Jesus. Saj, ekj sie eene veauntwuatliche Persoon. Un nich mau bloos eene veauntwuatliche Persoon. Miene Sinden sent vejäten. Wäajen de Sinden vejäten sent, nu hab ekj de Krauft, de Veauntwuatunk uttoläwen. En Christus Jesus. See, ekj kjrieech de jratste Revelation, es wie dit säden. Wäajen Vedaumnis kjenn wie nich Veauntwuatunk oppnämen. Wie gonen soo steit met groote Sachen opp dän Rigjen. Schentlich soo schwoa, waut mau wada aules waut aun mie es. Un läwen en Schuldjefeel. Wie opp eemol sajen, onse Sinden sent vejäft. Vejäten met dee. Ekj sie eene veauntwuatliche Persoon. Ekj sie hia toom rejieren. Ekj sie hia toom läwen. Ekj sie hia toom Läwen räden. Ekj sie hia toom miene Kjinja weeten loten, ekj sie met dee, nich met. Ekj sie hia fa mienen Maun, ekj woa dän weeten loten, ekj sie fa am, nich jäajen am. Daut, wua wie kjennen aun de Schoo gonen, waut Gott ons actually jejäft haft. And how powerful. Whew, Holy, Heilje Jeist, du best hia actually opp iernst. Du dankst die fa. Saj, Heilje Jeist, dankscheen fa jiede Openboarunk. Dit es mient. Un met daut woa ekj fa aule Eewichkjeit läwen. Oh, Jesus, wie danken die. Wie danken die, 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 Jesus. Dankscheen, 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 dankscheen fa onse Sinden aufwauschen. Dankscheen, daut wie nich mea brucken doaraun denkjen, wiels du doa nich mea aun denkjst. Dankscheen fa de Metleet, de Metleet, de Jnod aun Christus Jesus. Un de Huagenpriesta met sien ieejnet Bloot es derch dän Tempel jegonen. Un es nu de main point es, daut du em Himmel best un fa ons ensteit. Du best een Veträda, du best een Veseena. Du veseenst ons met dän Voda un du sajchst, dit sent miene Kjinja, met wäm ekj sea brow sie. Oh, Jesus, wie danken die doafäa. Oh, wie danken die doafäa. Ekj saj bloos, komm, komm, Jesus, go hia derch, jieda Lien, jieda Rie, jieda een von diene Kjinja. Un lot dee krakjt nu weeten, waut dee fält to weeten. Un emma eent, waut dee fält to weeten, daut es, woo vewieet see bie dän Voda sent. Woo scheen dän Voda daut jeit, daut hee nich mea brukt aun de Sinden denkjen. Met de Sinden es jedealt worden. Met dee es wajchjemoakt worden, haft waut derch sienen Sän jedonen. Nu kjenn wie Säns sennen, nom Voda komen un wie kjennen weeten, daut hee denkjt doa nich mea aun. Dankscheen, dankscheen, Voda em Himmel. Wie danken die, Voda em Himmel, en dän Nomen von Jesus Christus. Doawäajen, Kjinja, em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Huagenpriesta. Em Nomen von ons Veseena. Em Nomen von ons Lawyer. Em Nomen von dee, waut ons veträden deit biem Voda. Doawäajen saj wie emma wada, em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus, de Nomen, waut äwa aule Nomen steit. De Nomen, waut äwa aule Nomen steit. Jesus, dankscheen. Dankscheen. Kjenn jie daut Leet, I Speak Jesus? Jesus, dankscheen. De Nomen, woa wie spräakjen. De Nomen, woa wie spräakjen. De Nomen, woa wie spräakjen. De Nomen, waut äwa aule Nomen steit. De Nomen, waut äwa aule Vedaumnis steit. Äwa aule Depression, äwa aule Diestanis. De Nomen, woa wie spräakjen. Spräakj daut, spräakj daut krakjt nu. Wua emma du diene Haunt bloos vedaumt hast un jefeelt un äakjlich un wua emma du aules feelst. Spräakj dän Nomen Jesus doaräwa. Spräakj dän Nomen von Jesus. Un woa frie von dee. Lot dän Harn die de Sinden aufwauschen, soo daut du woascht doa never mea aun denkjen. Wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus until every dark addiction starts to break. Yes, yes, but jieda Diestanis aunfangt to bräakjen. Jieda Aunjewanheit fangt aun to bräakjen. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Wan jie wellen hia wada no väaren komen, komt, komt. Soo dicht bie aula toop met de anointing, je mea es doa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for the anointing. Thank you, Jesus, for the Heilje Jeist. Thank you, Jesus. All anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. To jieda Seel, waut doa noch faustjehoolen woat von Depression, doa spräakj wie Jesus äwa. Wie nämen dän Jeist faust von Depression. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your presence. I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets. Shout Jesus, shout Jesus. Doa emol shouting, krakjt soo aus du en die feelst, waut emol fält, shout it. Schrie dän Nomen Jesus. I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Wundasch du derch waut von de Schautens, meen wie, wan wie sajen, schien derch dän Schauten. Daut es krakjt de Schauten, waut en onse Seel es, wua wie Jesus nich kloa seenen un hieren kjennen. Daut es bloos een Schauten fa. Soo unreal es daut, waut doa werkjlich real es, es Jesus. Soo, wan wie dee loten derch de Schauten schienen, soo daut wie am woaren gaunz dicht bie kjanen lieren, gaunz kloa siene Stemm hieren un gaunz nau weeten, daut miene Sinden sent vejäft, dee sent aufjewoschen un dee sent nich mea em Dinkj to hoolen. Un wan doa noch irjentwäa sajcht, ekj hab Jesus noch kjeenmol aunjenomen, noch never nich mol enjeseenen, daut ekj veloaren wia, online ooda hia bennen, dan wudd ekj die well eene Jeläajenheit jäwen, Jesus auntonämen aus dien Rada. Die fält bloos von die selfst to raden. Du kaust die nich raden. Du best enne Blootlien von Adam jebuaren. Un du hast Sind en de Blootlien. Un dee Sind helt ons auf von dän Voda. Daut haft eene deepe Kluft jejäft, wua kjeen Mensch no Gott komen kaun. Un doawäajen bruck wie Jesus, daut dee nu nenstaupt, aus schultfrie, one Sind, un jeft ons eene Blootlien, wua wie kjennen wadajebuaren woaren un niee Kjinja Gottes bekomen. Vejäft, schultloos, fälaloos, heilich, aunjenomen un frie. Daut wie soo doa uk läwen kjennen. Wan hia irjentwäa bennen es, dee wudd jleichen, daut wie wudden met am toop derchgonen. More than welcome, komm no väaren, saj ons, wie woaren die halpen met daut. Weetst du, wie kjennen nich fa die bäden, daut du jerat woascht. Daut es eene Entscheidunk, waut du moakst. Väl woat sajen, komm no väaren, ekj well fa die bäden. Weetst du waut, wan du nich aunnemst, ekj kaun hia gaunze Nacht äwa bäden, woascht noch nich en Gottes Wuat. Oba wan du woascht daut aunnämen, du nemst daut aun un du jleefst dise Blootlien, dee es heilich un dee es jerajcht. Un du best jewoschen derch daut Bloot. Dan kaun ekj die wiesen, daut steit hia bennen actually jeschräwen. Un wan du die opp dit velatst, dan best du een Kjint Gottes, wan du daut jleefst. Oba ekj hia stonen, Henj oppläajen, nä, ekj kaun kjeene Kjinja Gottes moaken. Ekj kaun die dän Gloowen prädjen von Evangelium. Un du kaust daut aunnämen. Wan die dan noch fält, met wäm to räden, ooda noch Henj oppläajen, mea aus welkom. Wie doonen fuaz. Bloos Kjint Gottes bäden kaun ekj die nich. Un online, wan du noch never jewist hast, woo saul ekj mie bekjieren? Reema 10, Varsch 19 sajcht, wan du met dien Mul bekjanst, von Hoaten jleefst, dan woascht du jerat. Un jerat meent, diene Sinden sent vejäft. Du best rutjerat ut dän Diestren. Nem daut aun. Un wan du daut hast aunjenomen, lot ons daut weeten en de comments. Saj ons, wie freien ons, wie celebraten met die toop, because du woascht een Kjint Gottes. Un du woascht en de Famielje nenjebuaren, wua wie aul actually aul sent nenjebuaren. Väle sent doa aul benn. Un väle woaren noch komen. Un wie freien ons met jieda eenen hia benn, online, wua emma jie sent. Wan jie een Kjint Gottes bekomen, lot ons daut weeten. Wie wellen met die toop celebraten. De Enjel, dee daunzen em Himmel met dän Voda toop met Jesus. Un soo woa wie met die toop, wan du een Kjint Gottes bekjemst. Du best welkom en dise Famielje. Wua de Fräd es, daut es en Jesus. Oba velot die nich opp Kjinja Gottes, velot die opp Jesus. Because wie haben hia een Trubbel, Kjinja Gottes. Daut es, doa woat väl mol jesajcht, wan daut een Christ es, dan well ekj kjeena sennen. Weetst waut daut sajcht hia noch nich? Du saust die de Christen beseenen. Un wan dee aules soo doonen aus dee sennen moak, aus du die kaust metfreien, dan bekjemt uk eena. Nu, Jesus säd, ekj hab diene Sind bekomen, sie krank jewast fa die, ekj sie Sind jewast fa die, ekj sie oam jewast fa die, ekj sie en de Hal jewast fa die, wan die daut goot es, ekj hab jenuach jetolt, daut du kaust een Kjint Gottes bekomen. Un dan folj am met Heilje toop. Sieekj nich Heilje, sieekj Gott. Because de Heilje woaren die aufschmäaren. Ekj bruck Vejäwunk, krakjt soo aus du. Du brukst Vejäwunk, krakjt soo aus ekj. Doawäajen doo wie nich no ons omsich kjikjen. Wie kjikjen no Gott, dän Voda, no Jesus Christus, soo daut wie mea un mea am likjnen. Amen. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Weetst, ekj hab hia mol, ekj wist nich krakjt, aum Friedach daut wie hia mol, un ekj kjrieech doa eene soone groote Openboarunk, ekj mott hia bloos dit kort sajen. Aum Friedach daut wie hia mol, un dan deed wie noch een last worshipen. Dan fungen wie hia noch een bät no aun to worshipen. Mie fruach Herr, ekj säd, waut es daut? Dan sajcht hee, prädjen, wan jie bloos prädjen, dan wellen Menschen sikj connecten met junt. Un wan jie worshipen, dan connect jie met mie. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie worshipen doonen. Wan du bloos de Prädicht komen horchen, weetst du waut, dan woascht du die aun Mensch aunbinjen. Binj die aun am aun. Weetst du waut, wan wie worshipen doonen, nemm daut iernst. Soo väl, ekj de worship, na jo, nich doonen dee met worshipen, met mie. No, wan wie ons met am connecten. Weetst du, met am connecten, daut es daut wieet, nich met Menschen. Wie kjennen woll hia aus Breeda un Sestren Dinja doonen, oba weetst du, wan wie connecten met am, wan wie daut iernst nämen. Amen. So powerful, so kloa, soone Woarheit doabie. Halleluja. Because wie wellen junt, aul dee, dee jie ons aunhorchen, nich no ons wiesen. Wan wie junt no ons wiesen, dan es daut soo ladich aus et woaren kaun. Oba no Jesus, wan wie junt kjennen Jesus wiesen un doa connecten met am, dan kjenn wie toop wausen, toop lieren, toop jegrindt woaren en Leew. Un daut es, wua wie han wellen. Amen. Väl mol denkjen Menschen veleicht soo, oh, ekj wudd lang nich mea jlikjen aul miene Sinden dee vetalen. Un jieda Detail es mol sajen, wua ekj well fa jebät woaren. Nu feelt sikj daut veleicht fa ons, wie wellen dit nich weeten. Un vondoag jlikj hab jie jehieet, wuarom nich. Wiels hee haft dee aul vejäten. Wuarom saul ekj dee nu noch weeten? That's right. Daut fält goot. It's very Eensjemol es daut, daut fält noch mol, daut du die opp ludes loos sajchst, jo. Oba nu mott emma, oh, oba nu mott ekj nom Prädja. Nu mott ekj nom Prädja. Oba de Prädja es em Himmel, ran doa han. Un dan vetal hee mol diene Sind, dan woat hee sajen, waut sitst du doa? Dan woascht wada aula vetalen, woat hee sajen, waut sitst du doa? Dan woascht wada aula vetalen. Dan woat die nich een Dinkj halpen. Weetst du, waut die woat halpen? Un met am jleewen, waut hee jesajcht haft. Connecten met am. Connecten met am. Jo. Am jleewen, hee haft jesajcht, ekj hab daut vejäten. Daut es wajch, jie sent vejäft, daut es aufjewoschen. Okay? Ekj sie frie. Amen. Ekj sie frie. De Woarheit es, waut ons frie moakt. Amen. Nich hinja bliewen. De Woarheit. Wäarent de Bibel sajcht, wie sellen hinja bliewen. Oba but nich opp hinja bliewen, but opp de Woarheit. Un wan wie opp de Woarheit buen, dan kjenn wie hinja bliewen. Amen. Amen. Un dan kjenn wie vetalen, oba dan woat et toom Säajen sennen. Thank you, Jesus. Wie haben Gott de Ea jejäft. Wie haben Gott de Ea jejäft. Amen. Dit es bloos, ekj sach hia eena, junge Menschen, waut hia bie sent, aule waut hia bie sent. Wan jie junt wellen een Partner sieekjen, daut dee woat junt satisfy moaken, dan woa jie nervous bie to komen. Oba wan jie woaren Jesus haben, daut dee junt satisfyen, dan woa jie een Partner kjennen haben, waut doa woat kjennen seenen met junt toop gonen. Daut es krakjt soo dit. Wie kjennen met Jesus connecten, dan kjenn wie wellich met Menschen räden. Oba wan wie nich met Jesus connecten wellen, wellen met Menschen connecten, schauft daut nich. Moakt Senn? Yes. Ekj saj daut hia krakjt. 100%. Dan opp eemol, wan ekj nich jleew, waut aun mie kaun satisfyen, dan kaun Jesus. Dan opp eemol kaun ekj met aundre een gaunz aundret Läwen toop läwen. Amen. Daut Läwen, daut es Marriage Dach un Nacht Unjascheet. Yes. Daut es waut et saul sennen. Halleluja. Yes. Un Peter fruach noch, jo, Oabeida, dän siene Mame wia sea schwoa. Grootmame, dee wia em Hospital, dee wia sea krank un soo. Dee haud Hoatschlach jehaut. Okay. Nu jrods es see em Hospital. Okay. Wie haben bloos bäden fa dee jrods nu, daut dee kaun. Kjant jie Jesus? Okay. Wan hee nich Jesus saul haben, dan wan hee aul doot es, dan woat hee fresch von doot oppwakjen. Un wan hee Jesus haft, dan wan hee daut aul oolt es, dan kaun hee nu met Jesus toop sennen. Soo, em Nomen von Jesus. Wie haben krakjt nu jrods, wie haben Oh, wow. Dankscheen, Jesus. Wie stonen aun fa onse Breeda un Sestren. Wie stonen aun fa dise Grootmame, daut dee kaun nich doafäa lieden mea. Daut dee kaun frie woaren. Un daut dee kaun eene Wajch ooda de aundre Wajch. Hia jesunt sennen, ooda jesunt met die toop sennen. Ekj bäd bloos, daut daut nu woat gaunz en Kloaheit sikj hia en openboaren, daut de Famielje kaun hia wada en peace läwen. Em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus, fa waut du doa woascht doonen. Amen. Halleluja. Amen, amen. Halleluja. Wie haben Gott de Ea jejäft, wie haben een Hauntklaup jejäft. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Yes, dankscheen aula wada fa komen. Wie sent jesäajent. Wie haben een scheenen Owent jehaut. Gott sien Wuat sajcht, dee woat nich ladich trigjkomen, woat doonen waut hee vesproaken haft. Un nu daut näakjste, wua wie daut wada Snack haben, dankscheen fa mien Snack brinjen. Un bat Sindach hia wada rom dän Desch, ekj vejät daut jie online sent. Daut jie doa, woont Canberra, wua kaun ekj, sent wie online? Woont Canberra, to wäm kaun ekj vetalen? To Jan. Jie, dee jie online sent, ekj jleew, jie feelen junt soo utjeloten, daut es ons bad. Daut, ekj jleew junt daut. Wäajen waut? Wäajen wie haben väl to sea focus aun daut, waut wie hia perseenlich seenen. Un wie feelen soo daut schwoa to lieren, daut aun janse Lien en de Canberra Menschen sent, waut ons leewen un waut wie leewen, wiels wie kjennen nich soo väl connecten met junt perseenlich. Oba aules, waut wie hia doonen, see, kjenn jie involved met sennen em Jeist. Wie freien ons fa junt, wie säajnen junt. Wäa emma dit hia tus nemt, doa spräakj wie Säajen un Läwen äwa. Un wie sajen Shalom, Shalom. Un emma wada shared, like, subscribe, soo daut de Evangelium kaun wiet vespreet un jeprädicht woaren derch technology un daut wie en YouTube kjennen sennen. Soo, dankscheen. Gott Säajen met junt online, uk hia bie. Un wie seenen ons wada Sindach hia en soo Klock 10 zemorjes. Aul, jo, oba daut es wan de Service aunfangt. Un dan wada met